Radio Numidya. Weltma-tneɣ Sonia. Yal iḍ ɣef 9. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Yid-wen Sonia. Ccbaḥa ideflawen, tezdeg deg ilsawen, tdukli deg ulawen, d ugerruj d-ǧǧan yimrawen. A wen-iniɣ azul, anṣuf yes-wen, a wid ɛzizen ɣlayen. Azul ad n-yas d aḥlawan, ad n-iẓur akk timdinin. Ad ikkes ṭṭlam i wallen, ad n-yawi ddwa i umuḍin, d tayri d ijeǧǧigen, ara wen-buddeɣ d aɛwin. Akken tellam, anda tellam, ad awen-iniɣ azul, anṣuf yes-wen, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ḍemɛeɣ ad tilim deg waṭas yid-wen, ara teqqimem yid-neɣ i tmeddit-agi, d tameddit ɣur-i, lakk d Lkanada d Marikan, maca d iḍ di tmurt, lakk d tmura nniḍen i yellan di Turuft, lakk d Tefriqt. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ass-agi ad nemmeslay ɣef utihi, ɣef uɛekki, ɣef imdanen i yettmeslayen ɣef wiyaḍ neɣ i ijerḥen wiyaḍ. Ur d-qqaret ara ur qṣiden ara, ur ɛemmden ara, ɛemmden. Ulac win ara ijerḥen yiwen mebla ma d agella iɛemmed. Ihi, acu i d asentel n wass-agi d wagini? Ad nemmeslay ɣef widak i ijerḥen imdanen s umeslay. Tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Messenger, smuquleɣ akkagini sya ɣer da, ad waliɣ ma wwḍen-d isawalen neɣ mazal, acku xedmeɣ-awen-d live sgelli, nniɣ-awen-d ɣef wacu ad nehder. Ihi, nniɣ-d, nettmeslay-d neɣ ad nemmeslay ɣef widak i ijerḥen wiyaḍ. Tikwal, amdan ad yejreḥ wayeḍ, qqaren awal am terṣaṣt, ma yella teffeɣ-d, dayen ur tettuɣal ara. Ihi, imdanen i ijerḥen wiyaḍ ssawaḍen-ten alamma nɣan iman-nsen. Aṭas n wid i yenɣan iman-nsen ɣef lǧal n wayagi. Ur ẓriɣ ara ma d agella tecfam neɣ ur tecfim ara. Yella yiwen zik-nni yessawal-d Radio Numidya si 2010, yezga dagi-nni d imezgi, yessawal-d, iqeṣṣer, iḥekku-d ddunit-is, nekk ttakeɣ-as asawaḍ, smeḥsiseɣ-as, maca llan kra n medden mi ara d-yessiwel ttihin fell-as. Heddren fell-as, heddren deffir weɛrur-is, ssenɛaten-t s uḍad mi ara yeffeɣ ɣer berra, qqaren-as wagi d aderwic, wagi d amehbul, wagi akka, wagi d aɛeggun. Leɛmer nwala argaz yettru ɣer usawaḍ, atan aseggas-agi aṭas n yergazen i yettrun ɣer Radio Numidya, ha-t-an ziɣ ma ttrun yergazen, mi ara yettru yiwen, yettru axaṭer yettwaqher, yettru axaṭer yennuɣna, yettru axaṭer yeččur wul-is, yeqber. Mačči d lɛib ma d agella yettru wergaz. Mačči d lɛib. Meɛna medden, mi ara walin argaz yettru, ad ttaḍsan fell-as, ad ttihin fell-as. D acu i yessaweḍ yexdem urgaz-nni? Yenɣa iman-is. Yenɣa iman-is. Nemmeslay-d fell-as mačči aṭas aya. Teẓram-t yirkelli, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenɣa iman-is. Irgazen i d-yettasen ɣer Radio Numidya, i wakken ad d-llin ulawen-nsen, i wakken ad d-mmeslayen, i wakken ad d-ssufɣen ayen i ten-iqerḥen, ttasen-d ttqelliben tifrat, ttasen-d ttnadin win ara yesṭebṭben akkagini fell-asen, ad asen-yini ur ttagadet, aql-aɣ da. Mačči widak ara sen-ikemmlen. Meɛna nekni, ad iniɣ nekni, ula d nekk ttekkiɣ, xaṭer kan ad iniɣ kenwi, ad s-tinim Sonia treggem Leqbayel. Nekni ur nesɛi ara tameẓẓuɣt i wakken ad nsel. Ur nesɛi ara ul i wakken ad nḥulfu. Ur nesɛi ara iles ẓiden ara yesseḥlun imuḍan. Nekni d aqedder. Mi nwala yiwen yeɣli, imir ad s-nkemmel. D wagi i d ugur i nesɛa di tmetti-nneɣ. Nessaram ass-agi s tedwilt-agi ad nbeddel lecɣal, wa nbeddel timsal, wa d-ilin aṭas n wulawen ara d-yeḥninen. Nwala belli deg uɣerbaz, mi ara iruḥ weqcic neɣ taqcict ad tɣer, nutni mxalafen ɣef wiyaḍ. Mačči yakk imdanen ilaq-asen ad ilin akk d icebḥanen neɣ akk d iberkanen neɣ irkelli kif kif. Kul yiwen amek i t-id-yexleq Rebbi. Wa yeḍɛef, wa zur, wa yecmet, wa yecbeḥ. Wigi umi teqqarem tcemtem, ur cmiten ara, cebḥen ifen-ken. Wigi i yettɛayaren wiyaḍ s laqab-nten, axaṭer ur sɛin ara ṣṣifa neɣ udem-nsen ur yelha ara. Teẓram belli Rebbi ma yekkes-asen ccbaḥa n wudem, yefka-yasen ccbaḥa anda nniḍen. Ifen-ken. Wigi yesmuqulen iman-nsen di lemri, ɣilen-as ccbaḥa-nsen ur tfennu ara, aql-i kul dqiqa ttḍilliɣ ɣef Messenger. Ad ẓreɣ akkagi tennumem kunwi, mi tekfa tedwilt ad tettazzalem, umbeɛd ad d-tessawalem. Nniɣ-d d akkenni imdanen-agi-ni ilaq ad teẓrem belli Rebbi yefka-yasen ccbaḥa anda nniḍen. Ur ilaq ara ad yili yesɛa allen-is d tizerqaqin, neɣ ad yesɛu acebbub-is d awraɣ, neɣ ur ẓriɣ ara, i wakken ad yecbeḥ, i wakken ad yelhu. Ur ẓrin ara belli imdanen d acu i xeddmen, sɛan ul rhif. Ok? Ulac win i yebɣan ad yili yecmet. Ad twalim tura imdanen, ladɣa tiqcicin. Ad twalim tiqcicin tura, sɛant akk les yeux bleus, sɛant akk acebbub d awraɣ, allen tizerqaqin, anzaren-nsen d arqaq, sɛant aɣenjur, am akken neqqar, les faux cils, lmakiyaj, ttemcabint akk, ad s-tinim yiwen n lmul i ten-id-ixedmen. Ayɣer? Ɣef lǧal utihi-agi, ɣef lǧal n uslaqeb-agi-nni, fayeg i d-qqareɣ i xeddmen yemdanen. Tura ad nkemmel ameslay, xaṭer aṭas nniɣ-d n wawal i yuzlen ɣef wannect-a, u nekni aql-aɣ dagi i wakken ad nelli asawaḍ, kul yiwen ad d-yini d acu i yebɣa ɣef temsalt-agi. Ḥusin, azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Azul fell-awen, azul fell-awen, azul, azul merra. Amek tettiliḍ, ur k-yuɣ wara? Ça va, ça va, ça va. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Aql-aɣ ass-agi nettmeslay-d ɣef widak i yettwalin imdanen si berra, jerḥen-ten s yir umeslay, s yir awal, ur ẓrin ara amek i ttɛicin, ur ssinen ara les conditions de vie-nsen, ur ẓrin ara d acu ten-yerran akkenni, ma yeḍɛef yiwen d acu t-yesḍeɛfen, ma yella d aferḍas, acuɣer d aferḍas di leɛmer-is 20 sna ur yesɛi ara acebbub, mačči d yiwet, mačči d yiwet. Ihi asawaḍ ar ɣur-k, tettekkiḍ yid-neɣ ula d keččini. Bonjour, timsal tigad-agi, Massa. Anɛam. Nɛam, Rebbi s lxir. Amek s-qqar akken, normalement yesɛa imeddukal. Yesɛa imeddukal, di berra ad tbeḥkun. Beḥkun akka, ma qqim akka di berra deg yiḍ, ad qeṣṣren akk. Amek i qqaren, amek i qqaren? Xir n lwacul. Anɛam. Ameddakel-is, iḥussen deg-s. Par rapport ma d-iḥku sur live, ad d-iḥku i medden merra akk. Amek ad d-iniḍ? Llan kra n yimeddukal. Qqaren-as c'est des manques de personnalité. D winna, d win. Beṣṣeḥ mi ara iruḥ ad yeḥku i yimeddukal-is, imeddukal-is ad ttaḍsan fell-as, umbeɛd ad yuɣal ad yessetḥi. Ad ttaḍsan fell-as, ala, mi d-nniɣ imeddukal, acu qqaren imeddukal? Acu qqaren imeddukal? Imeddukal-nni, normalement, ameddakel, exemple, win akka i d-iɛeddan, si aderwic. Normalement, yesɛa imeddukal. Leḥbab, imdukal-is, wagi yemmuten, ad t-yerḥem Rebbi, yenɣa iman-is. Wagi yesɛa imdukal, yesɛa atmaten, yesɛa tawacult ttaḍsan fell-as, ẓran d acu i d lehlak-is, ẓran ddwa-s anda-t. Au lieu ad t-ɛiwnen ad iruḥ, ad d-yawi ddwa, ad s-d-awin ddwa-ines, ddwa-s d tameṭṭut, netta problème-is d tameṭṭut. Bac ad t-dawin, ttaḍsan fell-as, nnan-as amek argaz ad yettru ɣef tmeṭṭut. Acuɣer argaz akka, kečč d argaz, kečč d argaz? Ala, ula d argaz yesɛa les faiblesses-ines, neɣ xaṭi? Kif kif, kif argaz neɣ tameṭṭut, kif kif, kif kif, kif kif, c'est le même cas. Anɛam. Mais mačči sur Facebook, sur live. Ma yehwa-yas, yusa-d ar live. Acuɣer les Américains, Lḥusin, neɣ Iṛumiyen, neɣ wiyaḍ, ayɣer widak ur sɛin ara problème? Ttruḥun ar tilivizyu, ttruḥun mkul amkan, i wakken ad xedmen tidwilin, ad afen wid ara sen-islen. Acuɣer ḥaca nekni s Leqbayel, d lɛib ad nas ar live neɣ d lɛib ad nas ar Facebook ad nefru timsal? Acuɣer? Acu ara m-d-d'accord yiwen, amek, kima walaɣ yiwen akka, am ḍerben-iyi, atan choqué. Ma nniɣ-am choqué, choqué. Ad yura kan ḥaǧa, ameslay ad yuru. C'est la dépression. D ayen uqbel, à part rapport à wiyaḍ, c'est civilisé, c'est un, qu'est-ce qu'on a qui, ils sont développés dans la mentalité, ils sont développés loin. Après, nekkni mazal akken d tameḥqranit, mazal, amek akka, yir lɛeqliya, amek ara d-iniɣ. D winna. Uqbel ad nkemmel, Lḥusin, bɣiɣ kan ad sen-iniɣ i les parasites-agi d-ikecmen, ad ffɣen ad ruḥen anda nniḍen. Mačči coach de vie xeddmeɣ dagi. Wagi isem-is Facebook. Nekk coach de vie xeddmeɣ deg lbiru-inu, mačči ɛinani i medden. Donc, ad ruḥen ad lhun d tɣeṭṭen-nsen. Tagi d tadwilt i la d-nxeddem i wakken ad d-nefk ṛṛay-nneɣ, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Coach de vie ur d-yettili ara asawaḍ ad d-siwlen lɣaci. Lḥusin, yumayna tḥeḍreḍ imi yettru yiwen dagi, ur d-qqareɣ ara isem-is, axaṭer ur bɣiɣ ara daɣen ad d-sekreɣ. Je demande à lui d'excuser, mais walu, aucune réponse. Il m'a menacé plusieurs fois. Acuɣer? Axaṭer netta s timmad-is yesɛa akukru, yuɣal win i d-ineṭqen, ad s-yini d medden i t-id-iceggɛen. Amzun le monde entier lui en veut. Netta akkagi i yefhem. Kra n win i d-ineṭqen, d Sonia i t-id-iceggɛen, d Sonia s-tkupi-yas la parole, Sonia akka. Ayɣer? Xaṭer yuɣ-itent di laman. Kra n win yettwaxedɛen tikkelt, ad yuɣal ad yettagad a Lḥusin, wirgazen i yetmeḥnen, ad uɣalen ad ttrun ɣef ulac, la dépression i yesruyen. Yiwen mi ara yettru, ilaq ad nruḥ ad t-nḥewwi, ad nruḥ ad nẓer d acu i yesɛa, d acu i t-yessrun, xaṭer mačči menwala kan ad d-yas kan akkagi ad iserreḥ imeṭṭawen. Ya bal anu yezmir, ya bal anu lmuḥal. D winna, umbeɛd medden ur t-fehhmen ara. Voilà. Cwiṭ n ssebba kan yeṭṭerḍeq. Akka, yeqqar Ayt Mangellat deg wawal-is, i mkul lǧiha ttewteɣ, ayen ufiɣ ad wteɣ yes. Akka. Dɣa, ayagi i yeḍran, mi ara yili yiwen yesɛa aṭas n la pression, si mkul lǧiha zzin-as-d, n'importe qui, ad d-ibded baba-s neɣ yemma-s, ad icukk deg-sen, ad s-yini balak d lmask, d albaɛḍ i d-yusan yeddigizi, ad as-iṣerref. Daymi d-qqareɣ s leɛqel, ur nessin ara les conditions n lɣaci. Ula d wagi, yuɣal yessemṭ-itt. Amek i tt-yessemṭ? Kida ad d-yaɣ iman, yessemṭ-itt. Win i d-igren asawaḍ, ad d-iger iman-is. N'importe qui. Ad d-iger iman-is, ad d-yefk point de vue-ines. Wac daxel, wac daxel, lhu-d iman-ik. Lhu-d iman-ik, point de vue-inek, terbeḥ. Netta, ha, yeqqim d amesmar, ad tenṭeq, ad tenṭeq, ad tenṭeq. Non, c'était pour provoquer, winna iban, winna iban ccɣel-is, c'était une provocation. U nekk nniɣ-d, nekk nniɣ-d. Nniɣ-d a Lḥusin, ǧǧet-tt tranquille, parce que le cas-ines ssneɣ, nniɣ-awen akk ǧǧet-tt, dɣa teṭṭerḍeq-d, umbeɛd c'est bon. Donc, mačči f le cas-agi ara d-nemmeslay ass-a, nettmeslay-d ɣef medden i iqerrḥen imdanen nniḍen s wawal. Am nekkini, ass kamel ay d-qqaren medden anzaren-im zurit. Mu wanzaren, bu wanzaren, ur ẓrin ara belli xedmeɣ une opération, lliɣ-d anzaren-iw pour que je puisse respirer, ma ulac ad mmteɣ. Tagi ur tt-ssinen ara lɣaci. Amzun akken anzaren-agi-ni, ilaq, ur ẓriɣ ara amek ara yilin i wakken medden ttwalin ccbaḥa n wudem akter n wayen i ttwalin ayen nniḍen. Sekcamen iman-nsen aṭas deg wayen. Tismin. Non, nekkini, Lḥusin, zemreɣ i yiman-iw. Mi d-yusa wabɛaḍ ay d-yehder, ad s-iniɣ ccaya wayi. Beṣṣeḥ lukan d tayeḍ, tili tenɣ iman-is, ad texdem opération i wanzaren-is, ur tettuɣal ara yakk ad d-tessers la cam di Facebook. Ma ulac ad twalin lɣaci belli kan anzaren-is d izuranen hrawit. Akka. Ṣṣeḥ. D winna. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, tismin, ḥemmlen kan ad sseɣlin, asxbubuc, ḥemmlen kan. Am d-ḥkiɣ lkanin, yumayen akka yeẓra yiwet dagi. Nɛam. Am d-ḥkiɣ lkanin. Bon, ṭuṭa ɣur umalu, ma k-iqawed yecki, wala k-iḍ fki. Ma s-tehder ɣef fell-ak. Nɛam. Dagi, di Ḥasi. Ay tehder akka. Acu qati tout de suite, truḥ txedmeḍ questionnaire. Acu questionnaire-agi? Acu d-ma-d-is questionnaire? Acu qad dir questionnaire? Ukan kan Singapour akka. Les collègues di Uganda, ma xedmu dagi, s'améliorer les bases, un peu partout. Oui. Ma wana aqbayli, surtout les Arabes, ma wana aqbayli, ad s-tt-yerci. Discrimination. Atan akka, atan akka, atan akka, ur ḥemmlen ara. Ḥemmlen ad yili franc, ad yili sur la hauteur, ad yili la hauteur. Ur ḥemmlen ara. Ad wten amek ad rẓen par tous les moyens. Cuci d yiwten, as-qqaren, ana yerkem, ma s-ṭṭeyyaḥ, atan akka, atan akka, atan akka. Ama almi ṭṭes lexbar, lexbar sya, lexbar sya, ṭṭeṭṭa, wa k-iqqar-d ucci. Ana as-awi-d ukad-agi, as-awi-d ukad-agi, k-iqqar-d lexbar, yeqqar-as iman-ik. Nniɣ-as aucun problème. Nniɣ-as aucun problème. Nniɣ-as kan tehder s la façon tehder. Nniɣ-as ma nniḍ-d akka. Ur bɣiɣ ad d-iniɣ amek. Normalement. Nniɣ-as ben la façon. Semḥ-iyi. Normalement, ma k-d-yini yiwen lḥaǧa, semḥ-iyi, ma k-d-yini yiwen lḥaǧa, ur k-yeɛǧib ara lḥal, ad as-terreḍ imir imir, ad s-tiniḍ ḥbes din, ayen akkagi i d-tenniḍ ur yi-d-yeɛǧib ara. Ulac lɛib deg wannect akkagi, ilaq ad tḥebseḍ les intimidations. Wagi, teṭṭfeḍ la base deg lḥasi akk, teṭṭfeḍ akk. Ɣur-k iqaw ddin, ak-iqaw ssneɣ-k, ak-iqaw kulci d axeddim-ik, iqaw ddin, ak-iqaw meɛna akken ar kap 85. Ak-iqaw meɛna akken, ak-iqaw puisque ya nehḍer ka fell-i, ak-iqaw iwacu, ak-iqaw acu ixedmeɣ. Nniɣ-as awi-d les preuves, awi-d les preuves. Ak-iqaw, nniɣ-as awi-d ma tesliḍ, ma tesliḍ seg imi-w. Ma tesliḍ seg imi-w. Ak-iqaw sliɣ, nniɣ-as awi-d, acu ixedmeɣ. Nniɣ-as awi-d les preuves, aql-i yid-k. Ayen i txedmeḍ cadi. Puisque. Tkuy ṭṭifla, asma yaqṣa-k-id, sqeqṣa. Netta yewwi-ak-id, yewwa. C'est normal, n'importe quel, ça veut dire que d acu keččini. Aql-aɣ kis akka, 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 Ilaq, justement, dagi di Marikan, ticki tḍerru akkagi, ttawin-ten-id di sin yid-sen, ama d win i iɛekkan akkenni, ama d win i icetkan, i wakken ad yessuter ssmaḥ, xeddmen les formulaires-agi-nni, faygi d-meslayeḍ keččini. Mačči d yiwen, netta k-iqqar mačči d yiwen. Mačči d yiwen. Ma tiliḍ d aqbayli, d gar 40, 100, 200, mačči d yiwen. Amnaɣ, mačči d yiwen. Nɛam. S leɛqel kan. L'essentiel, yiwen ur yettaǧǧa ara ayagi-nni ad t-yeɣleb, neɣ ad t-yessiweḍ ad yenɣ iman-is, neɣ ad yeɛzel iman-is ur ihedder ara i medden. Mačči ma yella yiwen kan ixemmem fell-ak lḥaǧa n diri, ad tcukkeḍ deg iman-ik belli yakk medden kif kif. Akka. Akka gellan tesdika, tura argaz anef-as i teqcict, apropo i teqcict, argaz. Teffeɣ-d dɛayat, lkawki, lviktim i yewwar akk, taqcict. Argaz, wali kan, maɛlic. I teqcict, taqcict le plus sensible, le plus, kadre, kadre. Ufan intouchable, ufan intouchable, wala yal taqcict i yettwaḍur, d victime i yettwaḍur aṭas, aṭas. Ttuɣalen aṭas, nɛam, parce que ulac. Tettwaɣ leqḍur, lǧiran akka, tettumarka taqcict teṭṭef seg uxxam, seg uxxam, truḥ ɣer ṭṭbib, neɣ truḥ ɣer, din din kan, ad iqbel s wawal. Din din. Armi tuɣal tecmet. Tuɣal, ad tecmet. Ma yettasen, ma yettasen, akka, kif la mentalité, vraiment, ula d nselman. Anɛam. Tanemmirt. Mazal tissin, mazal nettwali, mazal. Mazal. Ncallah ad beddlen lecɣal s tedwilin-agi nxeddem dagini. Tanemmirt-ik a Lḥusin. Ad s-iniɣ azul i Zahya. Ṣaḥit a gma, tanemmirt-ik. Azul a Zahya. Azul a Sonia, ssarameɣ ass-agi labas i telliḍ. Swal fell-awen irkel. Ass-agi aql-ikem-id am tzeǧǧigt di la radio Numidya. Terna d ccbaḥa. Ad kem-iɛuzz Rebbi, s teɣzi n leɛmer-im. Allah ibarek, aql-ikem-id tasedda. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-im. Bɣiɣ ad rnuɣ ɣef wannect-nni d-yenna gma Lḥusin, l'intimidation, am d-iniɣ tura, la plupart les gens ssexdamen-tt am akken d lebsala, d aqeṣṣer. Ugaɣ bac akken, surtout ma yella akka tajmiɛt, ad teqqim ad tettqeṣṣirem, bac ad intimidin les gens, neɣ c'est une humiliation. Voilà. D aqeṣṣer, umbeɛd nitni ur ẓrin ara belli llant kra n les mots, ɣas d aqeṣṣer. Jerḥen. Jerḥen. Ur zmireɣ ad imaginer un point. La personne umi ad tt-id-tiniḍ. Llan wid Zahya. Semḥ-iyi Zahya, minin ma tečča tečča, ulac d aqeṣṣer. Nutni mačči d aqeṣṣer ara tt-id-awin, beṣṣeḥ ma tesɛeddaḍ-tt atan d aqeṣṣer i ttqeṣṣiren, ma yella tqerḥ-ikem, nutni d ayen i bɣan. Tura nitni ak-tt-id, surtout ma ẓran fell-ak lḥaǧa, xaṭer tura akken i s-yenna Waɛzi Muḥend Ameẓyan, yenna-yas nekkni akka i d nekkni. Wi xedmen 100 lɛali, wissen ma s-nẓer yiwet. Wi xedmen yiwet n diri, ad s-nesbib 100 f yiri, menwala deg-s ad yewwet. Ma ad ẓran lḥaǧa fell-ak, ad tt-id-inin deg groupe, yesselmek ṣaḥit, ad tt-id-inin, mbeɛd ma yella quelqu'un fort de personnalité. Yezmer ad idifendi iman-is d'une manière ou d'une autre. Illa meskin di lsetḥi, ur ibeqqu ara dɣa netta ad ikcem di lkluni lɛebd-nni, ad ibru uqerru-s ad iruḥ. Mi ad tt-yawi akken tiɣrit-nni, ad tt-yawi deg ddaw iferr-is, balak ad tɣeǧǧu deg-s d lecher, d ussan, d ssmanat. Surtout ma yellan akk tarbaɛt, akk akka wa yettawi-tt umbeɛd i wa, ad iffeɣ fell-as lhedra, wellah ar d lɛib annect-agi iḍerrun. Normalement, ayen akken ur tqebbleḍ ara f yiman-ik a lɛebd, ur txeddem ara, jerreb-it f yiman-ik, jerreb-it f uxxam-nwen, ad teẓreḍ ma qeblen fell-ak annect-nni, umbeɛd xdem-it i lɛibad nniḍen. Xaṭer ayen yettqraḥen, surtout l'intimidation-agi tettqraḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ i tettaqraḥ. Je préfère ad teffɣeḍ face à face. Nniɣ-d awal, yerra-yi-t-id. Anɛam. L'intimidation tettblisi mliḥ, nekkini ur skiddibeɣ ara. Des fois, ay d-iqraḥ akka ubaṣiwen, ttarraɣ akka f yiman-iw. Mais des fois, surtout ma yugar-ik lɛebd, neɣ ad teṣbeḥ tiṭ-ik di tiṭ-is, s-tiniḍ semḥ-iyi ad tekkreḍ. Mais tiṭ-ik ad tt-yawin. Justement. Am akken d aqeṣṣer, ẓriɣ ara amek i k-terr taḍsa gar lɣaci. Icemmet wannect-agi. Tudreḍ-d awal, tenniḍ-iyi-d mi yeqreḥ ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Nekk ad am-iniɣ, ilaq ad as-terreḍ imir, ad teṭṭfeḍ, ad s-tiniḍ, ma yella weḥd-s, weḥd-s, ma yella di terbaɛt, ad s-tiniḍ gar terbaɛt, xaṭer netta ur yessetḥa ara mi m-d-yenna akkenni, ad s-tiniḍ, a leflani, a leflan tegga, nekkini, awal-agi i d-tenniḍ iqerḥ-iyi, awufan ur tettɛawadeḍ ara tikkelt nniḍen. Xaṭer ma ur s-terriḍ ara, ad yuɣal ad d-iɛiwed. Mkul ma kem-iwali, ad s-d-ittɛawad. Ẓer nekkini melmi ur ttarraɣ ara, Sonia, ttnekkar, ma hedreɣ bnadem, qqam ṭreg lexṣem, win lɛebd ur nettsetḥi ara. La personne ur nettsetḥi ara, la personne ur nettsetḥi ara, akken i s-tenniḍ ur ifehhem ara. Lɛebd yettsetḥin, balak ad d-iceyyeḍ wawal, neɣ akka, yezmer ad t-id-yini sans faire attention, neɣ yebɣa ad t-id-, ma yella d lɛebd iṛebban yessnen, ad yuɣal ad yerr aḍar. Surtout. Ur ttɛanadeɣ ara kemmini ad sekreɣ yid-s, ad sekreɣ ccwal. Ɣas lqima. Ad s-tiniḍ kan, ala, ad s-tiniḍ kan, axaṭer gar les points, tineqqiḍin i d-heggaɣ nekk ad nemmeslay fell-asent ass-a, tella tagini, ad as-tiniḍ belli ka leflani, ayen akkagi i d-tenniḍ, iqerḥ-iyi, ur yi-d-yeɛǧib ara, madabik tikkelt nniḍen ur ttɛawad ara. Tagi tamezwarut. Tis snat, ad tekkreḍ ad truḥeḍ am akken i d-tenniḍ kemmini, mačči ad tekkreḍ ad truḥeḍ, ad tekkreḍ i wakken ur txeddmeḍ ara ccwal i leɛmer-im. Ilaq, il faut ignorer. Amek ara t-ignorer, neɣ amek ara tekkseḍ si lbal-im, Ur ilaq ara ad teǧǧeḍ am yexdem, xaṭer ma tekkreḍ teǧǧiḍ, kemmini ad am ixeddem di lmux-im, ad tuɣaleḍ ad thelkeḍ. Beṣṣeḥ, lukan mi ara tekkreḍ ad s-tiniḍ uqbel ad truḥeḍ belli hder sya ar azekka, nekk ur cliɛeɣ ara, umbeɛd ad iẓer belli ur kem-yeqriḥ ara awal-nni-ines, ulac d acu am-yexdem, ur d-yewwiḍ ara. Akka, ur kem-iḥuza ara. Mačči, llant kra les situations, par exemple, ça arrive ad ḍru lḥaǧa akka, ad ḍru akka lḥaǧa, un geste, neɣ tenna-d une parole akka, netta zeɛma bac ad iqeṣṣer ad iruḥ ɣer le groupe. A sidi, mačči le groupe, tma ad iqqim akka tajmaɛt, les amis, akk ad nqeṣṣer akka, wa ad tt-id-yini. Ma yella d lḥaǧa txedmeḍ akka, une petite bêtise, neɣ akka, ma a sidi, ɛawed ad tsetḥiḍ. Xaṭer ẓriɣ ad tḥusseḍ iman-ik le moment, ad tcontrôliḍ iman-ik. Ad tsetḥiḍ axaṭer iḥuza-k. Ad tsetḥiḍ axaṭer iḥuza-kem. Lukan ur kem-iḥuza ara, ur tsetḥiḍ ara. Eh ben, justement, d wagi i ilaq ad nexdem, ur ilaq ara ad nessiweḍ iman-nneɣ ad aɣ-iḥaz wayen d-qqaren wiyaḍ. Ilaq d netta ara yessetḥin, mačči d kemm. D'accord. Tura ar taggara n tedwilt ad wen-d-fkeɣ les techniques. Ma di ad rnuɣ taneqqiṭ, ma di d l'intimidation-agi f ṣṣifa, neɣ ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan ad nettxemmim cwiya, tura, ɣur ṣṣifa-agi d Rebbi i tt-id-yettaken, ur sawi d-ixelqen iman-is. Ad m-d-iniɣ nekk, pour moi, la bonté du cœur, yesɛan ul ilhan, lɛebd ilhan, irebban, yesɛan nniya, yettqadar iman-is, ad iqadar lɣaci, ɣur-i nekk yeswa imelyunen, xaṭer anwi ad tḥess, yesɛa ara ṣṣifa, ad s-yini akk lɣaci, kul yiwen amek. Nekk mačči ce genre de problème i ttwaliɣ d l'intimidation. Tura kan le geste-nni. Mi lḥaǧa akka n ṣṣifa-nni, ad s-nini akk lɛibad, kul yiwen anida yesɛa sser-is, kul yiwen acu ad yefk Rebbi deg-s yelha. Wa yefka-yas-d ul yelhan, wa yefka-yas-d udem yelhan, ur yesɛi ara, ur irebba ara, wa yefka-yas-d ul yelhan, ɣas ur yesɛi ara ṣṣifa, ad t-ḥemmlen lɛibad ɛla ḥsab amek i d le comportement-is akked lɣaci, ttrebga-is, la manière amek i yetteddu d lɣaci. Je préfère win ur nesɛi ara ṣṣifa, wala win yesɛan ṣṣifa, mi teddu s ṛesna s wayes rewleɣ fell-as. Dayen. Tanemmirt-im a Zahya. Ad s-iniɣ azul i Dora. Azul a Sonia, azul fell-awen, azul toute l'équipe de la radio. Tanemmirt. Azul a Zahya, slama. Aya kif Sonia, يعطيكم الصحة في le sujet d axlaf. Bla lemzeyya, aql-aɣ lmend-nwen. Acu ad nernu kan akken i d-tenna Zahya, akken i d-yenna gma-tneɣ Ḥusin. D ṣṣeḥ, tbeddu Zahya, a Sonia, deg tterbiya daɣen. Tterbiya daɣen, parce que nekkni ma nettɛassa akka yiwen ma yecbeḥ neɣ acu yelsa neɣ amek ihedder neɣ amek yetteddu. Donc, ad tili, bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen, Sonia, akka llan d wacu n imeẓyanen, ma d yelli-s meqmiqen akka-yi, tettru deg leǧwameɛ akka-yi, ttaḍsan fell-asen. Parce que ad yili yezmer ad d-ikemmel lhedra, umbeɛd juste ad bdun lehdur, ad bdun ma ttaḍsan fell-as, ad iḥbes. Même yezmer ad ikemmel, alors teqqal-as azgen amqan, yettṭṭaf-itt akkenni d l'habitude, kter ma ad yili yezmer ad iserreḥ i lehdur-is. Ula di lakul, aqcic ticki yekcem tikkelt tamezwarut, tikwal leḥya tessawaḍ agrud ad yesqewqiw. Mi ara yesqewqew akkenni ad ttaḍsan fell-as di lakul, netta xas yeḥrec, xas yessen kullec, ad yuɣal d azeggaɣ, ma iwali medden yakk ttaḍsan fell-as imidiwen-is, d acu ara yexdem? Ad yuɣal ad yessusum. Ayɣer? Xaṭer yekukra, yugad ad yenṭeq, ad s-ɛerqen lehdur, ad ttaḍsan fell-as, umbeɛd d ayen ara t-yerren yefcel, d ayen ara t-yerren ɣer deffir. Anɛam. Ulac la connexion, Dora. Ala, ad tafeḍ yesqewqiw akteṛ. Ay tserrḥem kan, ay tserrḥem. Madame, leḥya. Ay tserrḥem. Parce que Ulac ṣṣut a Dora. Dora, truḥ-am la connexion. Ay tserrḥem, ay tserrḥem. Kkat lehwa-nni. Oui, Ḥusin. Ḥusin. Ṣaḥ. Zemreɣ sɛiɣ asefru dagi, bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Maɛlic? Ulac uɣilif. Ɣef wayen yeɛnan annect-agi i d-nhedder. Ɣef wannect-agi, tadukli, amek ad d-iniɣ akken, Ass d azekka, balak aql yekcem di sujet-agi. Ulac uɣilif, serreḥ-as. Ay, tselleḍ? Selleɣ-d, ih. Nsell, nsell-d. Ay ixef-iw, ili-k d uḥdiq. Ur ttṣak, ur ttxiq. Tikli-k, ili-k d lɛaqel. Ur tteddu d yir arfiq. Yir arfiq. Yid-s ur ttsewwiq. Win fell-as ulac lettkal. Ma ur k-d-ibri di ṭṭiq, ad ak-d-yeǧǧ wacewwiq. Amdan yezmer i lmuḥal. Tadukli ma deg-s d acqiq. Ruḥ beddel amḍiq. Ɣur-k layas d lefcal. Di ddunit wa iɣerreb wa icerreq. Yak nniya tettɣerriq. Akked teddu. Ulac uɣilif, Ḥusin, ceggeɛ-iyi-t-id, ad t-id-ɣreɣ ticki, ad t-id-qeɛdeɣ, ad t-id-ɣreɣ. Ay, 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 ay. Kečč theddreḍ, yella ṣṣut deffir-k, ur ẓriɣ ara d acu. Allo, tselleḍ-iyi-d akka? Selleɣ-am-in, am yeqqar Yusef, yella wi kem-id-yesḥecmen, daymi ula d kemmini ṣṣut-im atan yettruḥu. Asqewqiweḍ, allez. La connexion. Nɛam. Ulac ddura. Mais c'est pas grave. Kamal, sima d-qɛed la connexion-inem. Kamal, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a Sonia. Lɛeslama, amek tettiliḍ? Azul. Même nekk waqila la connexion diri-tt, ẓriɣ ma sent-nniɣ cwiya. Attan tura keččini telha, diri-tt ar ddura. Yella lparasite daɣen, double voix ar Ḥusin. Mais keččini ça va. Exactement, même nekk selleɣ-awen cwiya, yella lparasite. Anɛam. Donc, miniɣ, يعطيكم الصحة pour l'émission, parce que c'est très important d'avoir des émissions pareilles. Bla mzeyya gma. Parce que Arju kan, il y a aṭas lḥess, trop de bruit. Ḥusin, kečč i la iketben? Wa Ḥusin. Kkes, kkes ṣṣut. Dora, neɣ Zahya, wi la iketben deg clavier ad yeḥbes. Parce que yetteffeɣ-d ṣṣut dagi. Mačči ɣef lkitman. Mačči ɣef lkitman. Ayen i la tettarum dinna yetteffeɣ-d. Tura atan yeḥbes, ma yeqqim akka igerrez. Kamal. Eh bien. Ouais, c'est bon, ok, xir. Serreḥ. Nniɣ-am-d, le sujet tewwi-t d lɛali, parce que c'est vrai que notre société tuɛer mliḥ. Llan des gens qui se permettent, akka s-qqaren, des intimidations i wiyaḍ. Llan daɣen wiyaḍ qui sɛan des complexes, soit de supériorité neɣ d'infériorité, c'est toujours un complexe. Donc, ma yesɛa un complexe, ad yuɣal toujours ad yesḥus iman-is visé, toujours visé. Donc, ɣas wayeḍ ad s-d-ifk lhedra normal, mais netta ad t-itwali akken nniḍen. Anɛam. Ad t-itwali akken nniḍen, anɛam. Ad tt-ifhem akken nniḍen. D winna. Ad t-ifhem akken nniḍen, donc, de plus en plus, ad ilin lmacakil gar-asen. Donc, idayen, ad ikreh, même ad itḥess i wiyaḍ. Lukan nesɛa nekni, parce que akka d-neqqar imdukkal, mi d-yesɛa amdakkel, ruḥet ad s-teḥkut. Ad k-d-ifk des solutions, mačči ad k-yernu ur k-id-tḥesses ara même pas. Anɛam. Llan kra, Kamal, ḥemmlen le jugement. Ttjujin amdan. Exactement. Il va pas t'écouter, il va te juger. C'est pour ça, nekni, on ntruḥ ara ɣer yimdukkal-nneɣ, parce que on a peur d'être jugé, c'est pas d'être écouté. Akka. Anɛam. Ur nessin ara l'écoute. Par exemple, nekkini, je suis deux émissions irumiyen. Par exemple, Ça va se savoir, l'émission Ça va se savoir, ttasen-d dinna, ḥekkun-d wakken nniḍen, ttafen-d les solutions, les problèmes-nsen. Anɛam. La d'autres émissions, medden akk ḥekkun di télévision normal, ddunit yakk tḥekku, بصح ma d-asen ad ḥkun ar Sonia d lɛib. Mačči d lɛib, mačči d lɛib, au contraire, au contraire. Mačči d lɛibad ad d-asen ɣur-m. Ugaden être jugé. Parce que nekni ttṛebeyya-nneɣ, on juge beaucoup. Mais la ẓriḍ a Sonia, dernièrement, acu yeḍran, par exemple, dernièrement, il y a aucun politicien, il y a aucun artiste, yezmer ad d-ihḍer lḥaǧa. Ayen i d-ihḍer ad tettwafhem, ad tettwafhem. Atnan, au lieu lukan nesɛa plusieurs médias, neɣ plusieurs émissions, anda nruḥ, on va discuter, akka s-qqaren, le sujet. Donc, ad naf tifrat. Mais autant que nesɛa d ayen, akka s-qqaren, chacun yesɛa sa page, seg acu i d-yeḥku. Ayen i d-yeḥka, ad tfehmeḍ wid le contraire, ils vont l'intimider. Anɛam. Imagine-toi, des grands politiciens, non, ils sont intimidés actuellement, lweqt-agi. Donc, imagine-toi un citoyen simple. Axaṭer medden ur fehmen ara, ur fehmen ara tamuɣli n wayeḍ amek-itt, ur qebblen ara amdan-nni. Ilaq ad nili yakk kif kif-aɣ, neɣ ma ulac diri-yaɣ. Mačči ur fhimen ara berk a Sonia. Tella lḥaǧa, as-qqaren l'éducation. L'éducation i kullec. Donc, par exemple, lukan, on aime toujours juger des gens, en même temps, on n'aime pas, on n'écoute pas d acu bɣan. Nebɣa ad nsel d acu leḥwaǧ nekni berk. Mačči acu yebɣan. Netta réellement, il est responsable f ayen i d-yenna, mačči f ayen ad tfehmeḍ cekk. Donc, essaye de le comprendre, acu yebɣa ad d-yini, mačči ad tfehmeḍ ayen tebɣiḍ cekk, umbeɛd tu vas l'intimider, imeslayen-is acu yebɣa ad d-yini. Nniɣ-am-d aql-aneɣ dernièrement, même des politiciens, des grands politiciens, atan ǧǧan wanaten, ǧǧan la scène politique, ḥebsen presque la politique à cause du jugement i dak. N lɣaci, d tidet. Cḥal n yiwen, parce que même les médias, ulac ɣur-neɣ les médias, ulac ɣur-neɣ. D winna, cḥal n yiwen gar les politiciens-agi neɣ isertayen-agi-nni umi ssawleɣ taggara-agi, nnan-d a Sonia, acuɣer ad d-ɛeddiɣ i wakken ad d-rnun ad yi-d-regmen? Ulac d acu ara d-inin, xaṭer mi d-llin kan iqemmac-nsen, ad twaliḍ les commentaires, ad twaliḍ isawalen, ad twaliḍ medden ad ten-regmen, ur fhimen ara ula d ayen i d-qesden, ur fhimen ara amennuɣ-nni-nsen d acu-t. U nekkni mi ara nettmeslay, am akken i d-tenniḍ keččini, nekkini, je suis responsable de ce que je dis, pas de ce que tu comprends. Akka, nekk zemreɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal, mačči d ayen d-nniɣ i tfehmeḍ, mačči d ayen i d-qesdeɣ i tfehmeḍ. Umbeɛd kečč ad d-teɣliḍ fell-i, Sonia thedder akka, Sonia akka, Sonia akka, ay teskerheḍ akk lɣaci, ay tesrewleḍ akk lɣaci, xaṭer nniɣ-d yiwen n wawal, mačči akken i t-bɣiɣ nekkini i t-id-nniɣ, i tfehmeḍ keččini. Hatan, tagi la société ideg i nezdeɣ tura, ideg i nettɛici, tin n uhuddu, mačči tin ara yebnun. Ce que j'ai remarqué daɣen, Sonia, dernièrement, chacun yesɛa la page i yiman-is, yesɛa ixeddem des lives i yiman-is, donc il se permet ad d-ihder acu s-yehwan, sans quelqu'un ad t-yesseḥbes imkan-is, ad s-yini, non, mačči akka gini, ad ihder almi ifuk. Netta, c'est faux, mais yesɛa des émissions, par exemple, pareil, des émissions, kečč thedreḍ, nekk ad ak-tḥesseɣ, umbeɛd anda tɣelṭeḍ akken, ḥbes, ad hedreɣ nekki, umbeɛd ma ɣelṭeɣ, tḥebseḍ akken, non, mačči akkagi, ad naf lḥaǧa, solution. Nekkni, non. Ad ihder yiwen live de 2 heures, 3 heures, 4 heures, mbeɛd ad yas waniḍen, ad s-d-répondre s live iḍen. Deg 4 heures, 5 heures, donc c'est des intimidations. Mais a Kamal, ur tfehmeḍ ara belli widak xeddmen akka, laxaṭer c'est des pages payantes. C'est la publicité i ttɛicin, ad rebḥen idrimen. Xas lekdeb ayen i d-qqaren, ad d-asen ad t-id-inin. Medden tura ttɛicin s les scandales, ttɛicin s les calomnies, s les rumeurs, ttɛicin s lekdubat. U widak i iṣeḥḥan msakit neqqen iman-nsen, suicide. D aya. Ad d-ikker yiwen ad d-yaf iman-is ɛeryan di Facebook. D acu ara yexdem? Ad iruḥ ad yenɣ iman-is. Exactement, ouais. D winna. Donc, ur neẓri ara Facebook. Ur ɣ-yessin ara i wakken ad aɣ-yesselḥu lumuṛ-nneɣ. Netta yecleɛ-d kan deg idrimen, acḥal ara d-yessekcem i wass. Ma d nekkni wway gar-aneɣ, d nekkni i yefkan tawaɣit neɣ nefka taxeṣṣart i iman-nneɣ. Mi nwala yiwen yebranci-d live, ad nazzel yakk ar ɣur-s, ad nẓer d acu la ixeddem. La curiosité i ɣ-yenɣan. Nniɣ-am-d a Sonia, dernièrement, Même akka s-qqaren, ulac imdukkal n ṣṣeḥ, imdukkal n tidet. Donc, même, par exemple, imdukkal, bon, kul yiwen acu t-yewwin, donc kul yiwen yettɛic iman-is, des vrais amis beɛden f lbaṭnat. Tuɣ, mi d-yesɛa un problème, d acu i txedmeḍ, tuɣ timdukkal-ik, bien sûr, yiwen neɣ sin, tu vas raconter acu akka tebɣa. Ṣebḥu. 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 Anɛam, a Lḥusin, ass-agi tremplaciḍ, ya kul dqiqa ay tsamḥeḍ, ay tsamḥeḍ. Anɛam, ilaq kul yiwen ad yehder. Ala, yenna-d ulac imdukkal. Imdukkal. D ayen i d-tenniḍ kečč telli-nneɣ. Pardon. Anɛam. D ayen i d-tenniḍ ula d kečč. Mi d-yenna akka ulac imdukkal. Oui, vas-y, vas-y, hḍer. Acu meqqar imdukkal? Acu meqqar imdukkal? Acu meqqar imdukkal? Kečč, une question pour toi. C'est quoi l'amitié? Un ami, win akka yettḥess, il va pas juger. Allô? Ad nsel. Il va pas te juger. Amdakel, il va te juger, mais il va respecter la vie féminine. Anɛam. Les intimidations, les intimidations, yettawin lɛebd alammi dayen, yettawin le suicide. Par exemple, je connais quelqu'un de la région, ɛla ǧal tamdakelt tegguma ad s-texḍeb yexxam neɣ d acu, iruḥ yeswa l'acide. Iwet 3 ans bac, heureusement qu'il est sauvé, maintenant il s'est sauvé. La médecine, yuɣal, c'est bon, yelḥa. Mais lukan yesɛa imdukkal-nni-s, ad sen-yeḥku, ad s-d-fken des solutions. Acu ad t-yawin ad yeswa l'acide? Trouver d'autres solutions. Anɛam. Donc, amdakel, nniɣ-ak-id, d win ur k-yettjujin. Nekkni d acu, la grande peur nesɛa tura nekkni de raconter tes problèmes à quelqu'un. Ma tesɛiḍ amdakel, amdakel ad s-teḥkuḍ, ad k-itḥess, il va pas te juger, il va k-iɛawen pour trouver la solution i le problème-inek. Laxaṭer nekkni, nniɣ-ak-d nekkni, surtout la société-nneɣ, atan tettwaliḍ, l'exemple ay d-fkiɣ, nniɣ-ak-d un politicien ur yeslik ara. Imagine-toi un citoyen simple. Donc un citoyen simple, ur yezmir ad raconter ses problèmes à quelqu'un d'autre. Mais dans les grandes sociétés, anda llant les sociétés, akka s-qqaren, ṣṣeḥ tefhem, xeddmen des émissions spéciales i wannect-agi. Ça a été un problème, truḥ télévision, tu vas raconter ayen yeḍran, nutni ad k-d-fken une solution. Anɛam. Donc, tura, lukan tura, lukan, madabiya, lukan l'émission pareil, psychologue. Psychologue. Justement, nekkni les psychologues-nneɣ helken ussan-nni. Pas tout le monde qui se permet un psychologue, mon frère, surtout en Algérie. Non, non, c'est pas tout le monde, c'est pas tout le monde. Tanemmirt-nwen, asefk-a asawaḍ i Nna Fazya. Azul, ad d-tefk ṛṛay-is, xaṭer aṭas isawalen ttraǧun dagi, ilaq kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, u ad yeǧǧ amkan i wiyaḍ. Akkagi, neɣ mulac ad yuɣal d askasi. Ad yuɣal débat umbeɛd. Nẓer Nna Fazya, azul. Ṣaḥit a Lḥusin, tanemmirt-ik. Azul a Nna Fazya. Azul a Sonia, azul fell-awen, msexxir akk fell-awen. Lɛeslama. Msexxir akk. Bɣiɣ kan ad iniɣ a Sonia, aṭas n lɣaci i iqerḥen wiyaḍ s lehdur. Anɛam. C'est une méchanceté gratuite, tqerḥen albaɛḍ, iferḥen ma qerḥen akken lɛebd-nni. Ssawaḍen-ten ar sbiṭar, ssawaḍen-ten neqqen iman-nsen, acḥal n yiwen i ixedmen tentative de suicide. Nutni tura ferḥen s yiman-nsen, mi lɛebd yesɛan ul iqesḥen i ixeddmen akken. Nɛam. Lɛebd-nni iqesḥ wul, iqesḥ yiles-is. D ṣṣeḥ. Ilaq ara, la, surtout lɛebd ur k-d-newwiḍ ara, ur k-nexdim ara ayen n dir, ur k-yecrik wac lkis, pourquoi ad tqerḥeḍ? Pourquoi ad tqerḥeḍ s wawal? Kečč tenniḍ-d ça t'amuse, lɛebd-nni yezmer lḥal meskin, tenɣiḍ-as ul-is. Anɛam. Mais j'ai remarqué, Sonia, yelli, j'ai remarqué agad-agi iqerḥen medden wiyaḍ s lehdur, d lɛibad yusmen seg ugad-nni iqerḥen, yettqerriḥen. Tanemmirt. D agad umi yerka wul. Voilà. Mi ara walin yiwen yif-iten, ad t-id-sseɣlin. D ayen yellan deg wulawen-nsen nutni, d ayen yellan deg-sen i d-ssufuɣen. Fehmeḍ? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nutni d lemri n wayen i d-qqaren ɣef umdan-nni, d ayen yellan deg-sen nutni. Atah, ar kan usmen, dɣa bɣan ad k-rẓen s waytirawen, truḥ ur k-truẓun ara, kečč ad txedmeḍ iman-ik, dɣa tu rentres plus fort. Anɛam. Anɛam. Ili kul yesɛa yiwen le défaut. Mi d-iqerḥ walbeɛḍ, yettruḥ-iyi s as-d-rreɣ. Alamma aṭas. Qqareɣ-as, acimi ur s-rriɣ ara akka? Umbeɛd ad thelkeḍ. Ur helkeɣ ara, ala xaṭer ẓriɣ lɛebd-nni. Lɛebd-nni, mi t-id-yenna sik, yebɣa ad iyi-ihlek, alors ur helkeɣ ara. Akkagi, les psychologues qqaren-t-id, ur ẓriɣ ara les psychologues. Semmi-yi yelli. Ẓriɣ yenna-yi-t-id bac ad iyi-ihlek. Ur helkeɣ ara. Eh ben, les psychologues, ur ẓriɣ ara Lezzayer. Qqareɣ-as ǧǧiɣ-t i Rebbi. Qqareɣ-as ǧǧiɣ-t i Rebbi, ad s-d-rren talǧiwin. Rebbi mačči d yiwet i yesɛa. Sar Dawed ur d-usin sar. Rebbi yezmer i kullec. Subḥanu. Meɛna les psychologues mačči akka i qqaren, imejjayen n tnefsit, isnaminen, nutni qqaren, mi ara m-d-yini yiwen awal, err-as. Ayɣer? Neɣ ulac, ad terreḍ s ul-im, ad terreḍ s ul-im, yiwwas ul-nni ad yeṭṭerḍeq. Akka. Wellah a Sonia, zik ttarraɣ f ul-iw, tura wellah ma ttarraɣ f ul-iw, qqareɣ-as lɛebd i d-yennan, yebɣa ad iyi-ihlek, ur helkeɣ ara. Anɛam. Ǧǧiɣ-t i Rebbi. Subḥanu. Alors, ad d-iniɣ, wigad-agi qerḥen medden s wawal, ddnub fell-awen, ddnub, ddnub, ddnub. Yella uqeṣṣer, yella wergam, yella uqraḥ n lehdur, wagi ddnub fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ad d-yefk Rebbi ttawil, ad yesseḥna akk ulawen. Ruḥ di lehna, di lehna, Sonia. Sonia, Sonia, qqim dinna kan mkul bac kan ad ruḥ ad ffɣeɣ ǧǧeɣ amkan i win akka, gma kan yeqqar f les amis. Aql-akem dayen tettwaliḍ, tettwalin medden, ẓer belli les amis n tura d l'ami tura, d l'ennemi azekka. Asmi s-tenniḍ bac ad teḥkuḍ i yiwen, ça demande du courage. Yak akka, bac ad teḥkuḍ i yiwen, ça demande du courage bac ad d-tiniḍ lḥaǧa. Ma yettru wergaz, mačči d lɛib, axaṭer kul yiwen amek i d-yetteksprimi. Nekkini ur ttwaliɣ ara lɛib ma yettru wergaz, maḥala meskin yeččur ur yufi ara ma yeḥku, normal, nesɛa les faiblesses-nneɣ, mais les amis n tura, d les amis n tura, d les ennemis uzekka. D winna, d winna. Intimidation-agi, ad sen-d-iniɣ, Allah yehdikum, ẓret belli la liberté d'expression-agi txeddmem, ma txedmem i lɣaci, qqaren-ak حرية الإنسان تنتهي عند بداية la liberté-inu nekkini. Ad tekfu. Ma tebdu la liberté n lɛebd nniḍen, xaṭer kul yiwen la liberté-ines anida-t. Maca ad qerḥeɣ yiwen bac kan ḥusseɣ iman-iw nekkini aql-i acu ssawḍeɣ, ẓer belli ur qerḥ. Il est mieux fell-ak, d kečč i ur neswi ara, netta yeswa. Ǧǧiɣ-awen-d lehna, weltma Sonia. Ṣaḥit imi tefkiḍ l'occasion, nniɣ-d acu ttxemmimeɣ nekkini. Afud igerrzen ar ass-nni, ncallah. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Ad s-iniɣ azul i Faraḥ. Azul a Faraḥ. Faraḥ, azul. Allô. Allô, allô. Faraḥ. Azul a Faraḥ, yiwen, sin, tlata. Ulac ṣṣut ar Faraḥ, ulac uɣilif. Ihi, nniɣ-d wigi i iqerḥen imdanen. Azul, labas i kemmini? Allô? Ça va, labas. Acḥal akka ur m-d-sawleɣ ara, acḥal akka ur sliɣ ara i tedwilin-im. Lɛeslama-inem, nessaram d lxir i kem-iṭṭfen. Wi yettrun akka? Lxir akked ccer, sin ṭṭfen-iyi snat leḥwayeǧ. Ccafuɛa-m, ncallah. Ncallah d lxir. Ass icban ass-agi, ass icban ass-agi tedda teslit, ass icban ass-agi d lǧemɛa tedda teslit. Deg wass tedda tameddit temmut jida-s. Dɣa d aya. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ur d-qqaret ara kan d yir tawenza, d nettat i yeǧǧan aqerru-s, am akken neqqar nekkni s Leqbayel daɣen. Mačči d yir tawenza. Amek? Ah, wala, mačči d yir tawenza, tuɣa terreẓ. Xaṭer d laǧel temmut, temmut ad tt-yerḥem Rebbi, yewweḍ-d laǧel-is. Maca s-inin ɣef lǧal n teslit, yessawel-d yiwwas yiwen, yenna-yi-d a Sonia, nniɣ-as d acu, yella ixḍeb-d, balak yettwali-d, ad s-iniɣ azul, ixḍeb-d, qrib ad teddu teslit, temmut weltma-s, ad tt-yerḥem Rebbi, iɛawed-iyi-d asiwel. A Sonia, nniɣ-as d lxir, yenna-yi-d ad beṭleɣ zzwaǧ-agi, axaṭer tameṭṭut-agi-nni juste xeḍbeɣ-tt-id, tečča aqerru n weltma. Nniɣ-as d acu? Yenna-d ur nerbiḥ ara fell-as. Ha-t-an amek ttxemmimen medden. Tameṭṭut-nni lukan ad tsel lehdur-agi, ad s-tini iqerḥ-iyi amek ara qableɣ argaz-agi, amek ara t-ttwaliɣ. D winna, d winna, ur ilaq ara mkul ḥaǧa ad d-naf tacemmaɛt fayeg ara tt-nɛelleq. Axaṭer awal ineqq, yir awal ineqq, yir lehdur qqazen rennun, akka i neqqar. Lǧerḥ iqqaz iḥellu, awal iqqaz irennu. Lhedra tettɣizi trennu. Nɛam. Ṣṣeḥ, ala taki mačči d yir tawenza, tuɣal tamɣart akka terẓ acḥal ayaki, ṣafi tettzad deg-s lehlak, après, ccɣel profiter l'occasion, nnas meqbel en cas temmet neɣ ḥaǧa, xir ad teddu meqbel. Almu ass deg i tedda, tedda ṣṣbeḥ tameddit temmut jida-s. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ihi ass-agi aql-aɣ ad nhedder ɣef widak i ixeddmen akkagini ccer i wiyaḍ, widak i iheddren ɣef wiyaḍ, neɣ heddren-asen i nutni jerḥen-ten s umeslay, almi ten-ssawaḍen neqqen iman-nsen, ttwaɛzalen, xaṭer llan kra n medden mi ara slen yir lehdur, ad jebden iman-nsen ɣef tmetti, ad uɣalen ur tteffɣen ara, ad uɣalen ur keččmen ara, ad uɣalen ur heddren ara d wiyaḍ. Yiwen mi ara m-d-yini kemmini tcemteḍ d tazurat, ad tuɣaleḍ ad tsetḥiḍ ad teffɣeḍ ɣer berra, ad s-tiniḍ medden akk ay d-walin cemteɣ, medden akk ay walin d tafunast. Akka? D ṣṣeḥ, nekkini teḍru-yi taki, nekkini acu ma d-iqerḥ la ttruɣ. Ttɣimaɣ, ttruɣ, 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 segmi weḥd-i daki, daki ur sɛiɣ ara akka qqaren leḥbib d lwali. Ṣafi ttif ad tt-rreɣ i yimeṭṭi, ass kamel ad ttruɣ, wala ad teḥkuḍ i lɛebd neɣ ad s-terreḍ lhedra. Xaṭer ma terriḍ d tawaɣit, ma teqqimeḍ dɣa d snat. Ad ttruɣ wala ad rreɣ. Anɛam. Acu llan kra n lehdur, ma yella ẓriɣ daɣen lehdur iṭurun, ttif ad ten-id-iniɣ, ad ten-id-rreɣ, ttif ay yekreh lɛebd-nni iḍegger akkin, iqerḥ-itt lhedra rriɣ-as, wala ad ǧǧeɣ yir lehdur-nni daɣen deg wul-iw. Nɛam. Anɛam. Tanemmirt. La, hi. Tanemmirt, a Sirem. Qqarent-as tewɛer, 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 ma muqel ɣer lwara, tafeḍ lḥeqq-im i tweɛreḍ. Lḥeqq, voilà, tanemmirt-im. Axaṭer yiwen ma yella yessusem, ad t-yerr s ul-is, medden ad s-inin yeḥdeq, netta ad yehbel. Surfet-iyi, iqerḥ-iyi waḍu. Nɛam. Aha. Tin yeḥdeq, winna yelha, d aḥric, axaṭer yufa-ten ad t-ttɣeẓẓen. Akka. Ad xedmen fell-as kullec, ufan-t d nniya, ufan-t ur yettara ara, ufan-t ccɣel akken ssnen nexdem, ad yexdem ccɣel n lmal ḥacaken. Ttgriben akken yesnihwa, mbeɛd winna s-inin winna meskin d nniya. Anɛam. Tanemmirt. La ufan-t yeḥrec yedda d yiman-is, ad s-inin winna daɣ iwɛer diri-t. Yewɛer, ur ḥemmlen ara win yewɛer. Nekk qqareɣ-d ttqabalet imdanen, tinmasen, awal s wawal. Ma yella yenna-yi-d yiwen, tcemteḍ kemm akka, ad s-iniɣ tanemmirt, d ayen yelhan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini ẓriɣ iman-iw cemteɣ, imir ad rnuɣ les lives ṣṣbeḥ tameddit. Ma yenna-yi-d kemmini zureḍ, cḥal tikkelt i t-id-nniɣ, a tafunast, a tafunast, qqareɣ-asen, ur walaɣ ara nekk taɣaṭ tɛelleq axelxal. D aya, il faut avoir le sens de l'humour daɣenni, xaṭer même ara s-terreḍ i yiwen awal s taḍsa, ad tqerḥeḍ. Akka, yusa-d ad yeqreḥ, d netta i yettrun. Akkagi, ilaq amdan ad yissin amek ara yehder, u ilaq ad tiliḍ, ma k-neqqar, tweɛreḍ, tqebḥeḍ, meɛna diplomatiquement, ma k-neqqar, avec diplomatie. Tanemmirt a Faraḥ, ad s-iniɣ azul i Asirem n ddunit. Azul akk fell-awen, azul a Sonia. Lɛeslama, sawaḍ ar ɣur-m ula d kemm. Daɣen i qqaren daɣen-nni, tlawin daɣ. Anwi i win daɣ yeqqaren daɣen-nni, tasusmi tneqq. Tasusmi tneqq daɣen. Am d-yini yiwen lhedra, ma yella tsusmeḍ, ur s-tripundiḍ ara, winna yebɣa ad s-tripundiḍ, ur s-tripundiḍ ara, yezmer daɣ ad s-texdem ma yella ɣer s-tripundiḍ ara. Wagi ad yettcercin i wawal. Yettcercin i wawal, ma s-tripundiḍ ara, winna atan ad tafeḍ, ça va pas. Dayen. Nekkini umayen akka d mi tneṭṭiw lhedra, ẓriɣ, imagine-toi, wallahi lɛaḍim, ara s-tiniḍ theggaɣ-d la réponse ɣef yiles-iw. Tenniḍ lhedra, la réponse i tuɣal, mi d-awḍeɣ s axxam, ad ttxemmimeɣ ayɣer s-rriɣ akken, yebɣa ad iɣiwel, ur txemmemeḍ ara. Neɛzel ayen ur xemmemeɣ ara, nettat yewweḍ-itt lhedra, nekk rriɣ-as direct. S-tiniḍ theggaḍ-tt-id, as-tiniḍ ẓriɣ d acu ara yi-d-tini. Nettat tenna-d nekk répondiɣ. Ɛni ɛas akken, ɛas d iles-iw i tt-id-yewwin. D iles-im i tt-id-yewwin, ama acuɣer d iles-im i tt-id-yewwin? Ala, kemmini terriḍ-as, axaṭer, ala, ccɣel d iles-iw i tt-id-iheggan, mačči. Tusa-d kan akka, xaṭer teqreḥ-ikem. Ccɣel d iles-iw i tt-id-iheggan lhedra-nni. Teffeɣ-d kan akkenni, anɛam. Ala, la réponse-nni tusa-d direct, bla ma xemmem, bla. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Kan iles-iw yeffeɣ-d. Akka, akka. Axaṭer tikwal nhedder mebla ma nxemmem, ladɣa ticki neḥmeq. Ticki nerfa, nettḍeggir-d kan, umbeɛd mi ara tessusmeḍ ad terseḍ, après ad as-tiniḍ d acu yeḍran. Akka, tanemmirt. Asirem, asawaḍ ɣur-m, semḥ-iyi. Ṣaḥit, merci. Ouais, de toute façon, le sujet, c'est vraiment, il est important. Parce qu'on vit dans un monde cruel. Des fois, c'est pas mon monde, wagi. Acimi la zik, yella yiwen n lemtel, yiwen n wawal qqaren-t-id, acimi tili d leḥlu, aksum-n akk medden, ur tettuɣal d lqaṛes, ad k-id-ḍeggren. Ad k-id-susfen, ih. Ilaq leḥbab tura, leḥbab neɣ lɛibad irkelli, kul yiwen am texzit, kul yiwen s lḥejr-is. Anɛam. Ilaq, voilà, ilaq ma tjerrbeḍ medden, ma theddreḍ akked medden, lukan d lebɣi, akken i teḥwaǧeḍ ad k-iqader yiwen, qader-it ula d keččini. Ula d keččini. D ṣṣeḥ. Awal iqqaz irennu, lǧerḥ iqqaz iḥellu, awal iqqaz irennu. Kulci ad tettuḍ ar yir awal. D ṣṣeḥ. Des fois, icebba Rebbi belli, voilà, keččini tzewreḍ, keččini tfehmeḍ, tzad ɣur-k tmussni, et tout ça. Ad tekfuḍ ul-ik, ad as-tiniḍ s anda s-ihwa Rebbi yerr-itt. Mais non, des fois, ilaq ad trefdeḍ, ad tesrusuḍ am lmizan. Il faut avoir le juste milieu. Il y a des moments, c'est vrai, ilaq ad tdafɛeḍ ɣef lḥeqq-ik. Lweɛran-agi weɛren akk medden. Wanda iweɛren ɣef lḥeqq-is mačči d lweɛran. Mačči d lweɛran. Ilaq ad s-ternuḍ lefhama. Nɛam. Xas ternuḍ ad tessewzaneḍ di lehdur, ad tissineḍ acu ara d-iḍegger yimi-k. Ḥaca wigad ad d-ismeḥsisen akka, ḥaca am kemmini. Ilaq ad yili yimi-k d azulix. Qqaren, voilà. Ilaq ad yili d, ilaq ad tissineḍ acu ara d-issufeɣ yiles-ik. Awal am terṣaṣt. Mi ifat yeffeɣ-d si tewgḥelt, ur yettuɣal ara. Teẓram? Ma iḥuza bab-is, iḥuza, ma ur iḥuza ara, ad d-yuɣal ar ɣur-k. Yella yiwen n wawal ḥemmleɣ ad t-iniɣ nekkini. Aǧaẓar, ma yella tessnemt wawal-agi neɣ ala, aha kan. Anwa i izemren ad yi-d-yini d acu-t wawal i d-qqareɣ nekk? Ha? Acu-t wawal i d-qqareɣ? Xemmemt-as kan ad waliɣ ma yi-t-id-arun di les commentaires deg uwenniten. Yella yiwen n wawal ḥemmleɣ ad t-id-iniɣ nekk. S wayenni, s wawal-nni i ten-ssusumeɣ. Akka. Anɛam. Azul, Nabaya. Alo. Anɛam. Azul. Yebna. Azul, azul, yiwet, yiwet, s leɛqel, s leɛqel. Ad tkemmel awal-is ddunit, asir n ddunit. Umbeɛd Nabaya, umbeɛd Ɛatiqa, umbeɛd ad s-fkeɣ awal i Wezna. Akka, yiwet, yiwet, s leɛqel. Akkagi, u mazal ad ttṛaǧun wiyaḍ di Messenger. Kemmel-d awal-im, akkagi, ad s-fkeɣ, Donc, ma tettmeslayeḍ akked lɛebd, ɣas ad yili yella wayen i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ilaq ad s-tmeyyzeḍ amek ara t-yaweḍ wawal-nni netta, winna nniḍen. Parce que, amek i d-ɛeddaɣ deg wawal, nniɣ-am-d awal am terṣaṣt, mi ifat yeffeɣ-d, yeffeɣ-d. Tu peux pas le corriger. Anɛam. Awal yeɛna bab-is, tarṣaṣt teqsed win tenɣa, win yeqsed win yeɛna. Win yeɛna, d ṣṣeḥ. Donc, mi fat tḍeggreḍ-d awal, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ marche arrière. Tu peux essayer de tous les moyens et expliquer à la personne, voilà, ur bniɣ ara, yeffeɣ-d kan weḥd-s wawal-agi, neɣ ḥaǧa, mais ifad yeffeɣ-d, yeffeɣ-d. C'est fini. Après, llan wiyaḍ, mi akken i d-tebdiḍ awal, tenniḍ-d meɛna yiwen iqber wul-is, iɛebba, ini-as ɛebbaɣ i iɛebba udrar, ters taɛkemt ur as-izmir ara. Ma tɛebbiḍ, ad tettawiḍ, ad tettawiḍ, ad tettawiḍ, ad tettawiḍ, c'est vrai, mais ad d-yaweḍ wass ad teṭṭerḍqeḍ. Anɛam. C'est fini. Donc la personne, quand elle se retrouve dans cette situation, solution, il faut pas, par exemple, kemmini d-yaf lḥal à côté de quelqu'un, yeqber wul-is, yeṭṭerḍeq, yettru et tout ça, il faut pas essayer, il faut pas lui parler tout de suite, il faut laisser vider. Vidi le chagrin-nni, ad iru, ad ten-id-ikku, c'est à partir de là, mi fat yekfa-d imeṭṭi-nni, yesteɛfa, ldit-d wallen-is, après, à partir de là, tu peux aborder une conversation yid-s. Voilà, si quelqu'un yettak, voilà, yefka-yam confiance, am d-ihḍer et tout ça, parce que ma yella ad truḥeḍ kan ar lɛebd, ma akken yeqber wul-is, ad as-tiniḍ, ḥku-yi-d acu k-yuɣen et tout ça, il y a déjà un blocage. Ur ten-id-iru ara armi yeqber. Donc, ma yili lɛebd yeqber, il y a un blocage à l'intérieur. Il n'arrive pas à s'exprimer. Tanemmirt, d ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad sen-iniɣ yakk tanemmirt i wigi d-yuran yakk akken ma llan dagi, ccah yehwa-yi. Ccah yehwa-yi i d-qqareɣ nekkini. Akkagi kan ara tenɣem widak i yellan akkagi ttaɛraḍen ad ken-id-ṣubben d akessar, s rregmat neɣ s utihi, s lqubat. Teẓram, llan aṭas n yemdanen di Facebook xeddmen lecɣal-agi, ad sen-thedrem ur d-sellen ara, ad truḥem ad tcetkim i wiyaḍ, ad sen-tinim int-asen i wigi ay ǧǧen tranquille, ur smeḥsisen ara. Teẓram d acu txeddmem? Widak i yellan akkagi, teẓram belli wagi c'est un délit, tzemrem ad tcetkim, tzemrem ad tawim amdan-nni la police neɣ ur teẓrim ara. Medden i ixeddmen akkagi, ttsuprimin les commentaires-nsen. Donc, kunwi xedmet des captures d'écran, jemɛemt-ten, tawim-ten à la police i wakken ad susmen. Tikkelt ur susmen ara, snat ur susmen ara, s lemlaḥa ur susmen ara. Ihi, lweqt-nni qbiḥ tura, akken yeqqar Meɛṭub deg wawal-is, ad truḥem ad tcetkim yes-sen i wakken ad ken-ǧǧen. Acu i ilaq ad yexdem umdan? Ilaq-as ad yeqqim positif, ad yettaṣa. Ad yettaṣa kan. Nɛam. Dqiqa. Anɛam, kemmel. Voilà, sin, acini la tzik, xedmen leḍrus ktu, amcic ad isew kra. Tella yiwet temɣart di ɣur-neɣ, temmut tura, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tṣubb di tejmaɛt, ad truḥ ar lexla neɣ ad truḥ ad d-tagem aman. Tilawin ad tennejmaɛent, mi ad bdunt ad heddrent fell-as, qrib ad d-taweḍ ar ɣur-sent, après ad ḥebsent. Akken tout le temps, tout le temps, tout le temps, armi d yiwwas teɛya. Voilà, elle avait envie de leur rendre la monnaie, i qqaren Iṛumyen. Ad heddrent armi d-tewweḍ ar ɣur-sent, teḥbes tura ur tkemmel ara awal. Nni-as ayɣer i tkemmlemt kan awal? Mačči fell-am ad nehder, mais c'est pas possible parce que chaque fois ad ṣubbeɣ, ad tilimt tennejmaɛemt, après mi yi-d-twalamt ad tessusmemt. Teẓriḍ acu ara kent-d-iniɣ? Ad kent-d-iniɣ yiwen n wawal. Nni-as kerhen-iyi medden deg ubrid mi ara ɛeddiɣ. Ccer ur t-xdimeɣ i ḥedd, baba-s n medden wer t-nɣiɣ. Kerhen-iyi ɣef yiwen n lamer, iban baba wer t-ǧǧiɣ. Wagi d lmeɛna-ines n wawal-agi, ma ad d-tiniḍ ccah yehwa-yi. Akka. Donc, d ayen leɛqel. D winna. Dans la plupart du temps, il faut tesɛuẓẓgeḍ, ur smeḥsiseḍ ara, mais on reste toujours des êtres humains. Voilà, on est fragile, on est sensible. C'est le monde dans lequel on vit, malheureusement. C'est pour ça qu'il y a des dépressions, c'est pour ça qu'il y a des suicides, c'est pour ça. Justement, les suicides et les dépressions usant-d ɣef lǧal n wannect-a. D ayagi i d-nniɣ. Tanemmirt-inem ula d kemmini. Ad nɛeddit ɣer usiwel nniḍen. Nabaya, azul. Azul fell-awen, azul a Sonia. Azul fell-awen akken akk tella, akken akk tettilim dinna, am urgaz am tmeṭṭut. Azul fell-am a Sonia, j'espère ça va, tettiliḍ kemm d warraw-im. Swal fell-am ula d kemmini. Azul a weltma. Vraiment, le sujet-agi tewwiḍ akkagi ay ack-it. Parce que llan xilla msakit i yessufrin, am urgaz am tmeṭṭut, llan xilla i yessufrin par rapport à les critiques comme ça. Alors, ur ẓriɣ ara acu wa yekkaten, ma i lɛibad i gan akken, neɣ d lɛibad, neɣ d Ṛebbi i ten-id-ixelqen. Akka ara d-iniɣ, ur ẓriɣ ara acu iɣer, acu wa yekkaten, ma d lɛebd yellan akken, neɣ d Ṛebbi i ten-id-ixelqen. Axaṭer d Ṛebbi akk i d-ixelqen lɛibad, d Ṛebbi akk i d-ixelqen lɛibad, ur ẓriɣ ara ayɣer ara tekkateḍ i lɛebd-nni mi iga akken meskin, axaṭer mačči d la faute-is, mačči d netta i d-ibnan weḥd-s akkenni. Anɛam. Peut-être ahat, à l'intérieur, au fond de lui, peut-être ahat yif-it. Peut-être ahat yif-it ṣṣifa, la pensée, peut-être yif-it, au fond de lui, peut-être yif-it même, tiḥerci, yif-iten, ixleq-it-id Ṛebbi akken, ur ẓriɣ ara ayɣer ttmesxiren fell-as lɣaci. Nekk ad m-d-iniɣ lḥaǧa-agi kerheɣ-tt, d ayen ur ḥemmleɣ ara, lukan ad waliɣ abɛaḍ, yeɛni ad d-yergem abɛaḍ akken neɣ, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ aqemmuc-iw ar ɣur-i. Ar ɣur-m. Akkagi, ma tiliḍ di terbaɛt, umbeɛd ad teqqimem ad tesleḍ imdanen heddren ɣef yiwen nniḍen. D acu, yessekcem-ik ul-im neɣ ala? Oui, axaṭer nekk dɣa, yiwen ubrid dɣa teḍra yid-i akkagi. Leḥḥuɣ ad ruḥeɣ ad qḍuɣ, ṣubbeɣ ubrid, leḥḥuɣ ad ruḥeɣ ad qḍuɣ. Iɛedda yiwen urgaz yewwi mmi-s d ameɛdur meskin, d ameɛdur meskin, tɛedda-d yiwet tmeṭṭut zdat-i, texẓer aqcic-nni ameɛdur, texẓer-iyi-d tettaḍsa. D acu s-id-nniɣ? Nniɣ-as nekk ur ttaḍsaɣ ara ɣef lɛibad comme ça, ttaḍsaɣ sur les imbéciles comme toi. Anɛam. Nehar akkagi i as-id-nniɣ. Argaz-nni idewwer-d ar deffir, ixẓer-iyi-d, ittaḍsa. Imi s-d-nniɣ akken, nniɣ-as ur ttaḍsaɣ ara ɣef lɛibad am wigi, ttaḍsaɣ sur les imbéciles comme toi. Après, imiren taki tewwet tɛedda, deg wass-nni dagi d-temmuger, tewwet aqerruy-is i lqaɛa, tewwet ad tɛeddi. Kawt ur ḥemmleɣ ara akk akka, ur ḥemmleɣ ara lɛibad yettmesxiren ɣef lɣaci, parce que mkul yiwen s lqima-s, mkul yiwen s lqima-s, mkul yiwen s nnif-is, mkul yiwen s ṣṣifa-s. Akka i d-ixleq Ṛebbi, qqaren-ak win ixedmen un grand de gueule, win ixedmen imi deg ucebbuḍ ad t-yečč. Akka i neqqar. Ur ẓriɣ ara ma tesliḍ wawal-agi neɣ xaṭi. Neqqar-ak win ixedmen imi deg ucebbuḍ ad t-yečč. Ad t-yečč, ih. Kul yiwen ad yečč ayen i d-yeqḍa. Akkagi tesla. Ala, kul yiwen ad yečč ayen i d-yeqḍa. Peut-être ahat ur t-id-tesɛuḍ ara keččini. Mi ad t-id-yesɛu mmi-k, ad t-id-tesɛu yelli-k, ad t-id-sɛun leqruban-ik, ur neẓri ara amek neqqar tura nekkni, akkagi. Mi kan a weltma kerheɣ akk lecɣal-agi, kerheɣ akk lɛibad yettaḍsan ɣef wiyiḍ, kerheɣ lɛibad yettmesxiren ɣef wiyiḍ, kerheɣ lɛibad surtout yettaḍsan ɣef imuḍan, yettaḍsan ɣef les handicapés, yettaḍsan ɣef wid ur nzeyyen ara, ɣef wid ixuṣṣen. Ara m-d-iniɣ, vraiment, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa le sujet-agi ay acki. Tanemmirt-im a Nna Baya. Ɛatiqa, azul fell-am. Saḥit, azul Ɛatiqa. Azul, azul fell-awen irkul. Ɛeslama-inem. Amek telliḍ ula d kemmini? Ça va, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ihi, aql-aɣ srid kemmini, d acu ṛṛay ad d-tefkeḍ ɣef temsalt-agi? Akka qqaren, akka teqqaremt irkul, ur ẓriɣ ara lɛibad, même akken qqaren l'internet, llan wid i tt-yessexdamen i lɛilm akken ad rnun ad issinen, llan wid i tt-yessexdamen bakken ad ttɛeyyaren wiyaḍ, ad ṭṭfen-as, Mačči kan l'internet, ula di berra, ula di berra. Di berra, ama akken qqaren, mec ur wɛan ara, akken qqaren, s les commentaires, voilà. Dɣa yennulfa-d l'internet-agi, yerwi akk ddunit, ikemmel i wayen yeqqimen. Ladɣa ma s-kksen i umdan ɛeryan. Netta ulac d acu yexdem. Akken, ih. Ama s kksen, ama s wawal, s les commentaires akken qqaren, llan wid yessexdamen i lɛilm akken qqaren ad yernu ad yuqem, llan wid akken ad yettɛayar wiyaḍ neɣ ad sḥaza wiyaḍ, xas yebɛed-as, xas zik meqqar win i k-ibeɛden, dɣa ulac anda ay ak-iwɛi. Mi tura xas yebɛed, yebɛed. Illa anda ak-iwɛi akken qqaren, s les commentaires. Mais dɣa tɛedda temdakelt-iw, tebɣa ad d-tehder daɣen, tesɛa yiwen n lmeɛna, yeɛni, ɣef annect-agi. Sɛeddi-yaɣ-tt-id. Sima, attan. Allô? Azul, ɛeslama. Mselxir a Sonia. Ɛeslama. Ça va? Labas, i kemmini? Labas, Lamisa, lxir. Ferḥeɣ mi d-sliɣ i ṣṣut-im, ça fait longtemps bɣiɣ ad kem-id-ṭṭfeɣ, mais toujours j'arrive pas, ur kem-id-ttaṭṭafeɣ ara sur Messenger. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, lɛeslama-m ula d kemmini. Akken qqaren, akken kem-iḥrez Rebbi, tekkseḍ-aɣ lxiq, ncallah am yefk Rebbi tazmert n ddkir, akken qqaren akken ɣur-neɣ. Akka i yeḍran. Anɛam. Isem-im ulac uɣilif? Kini isem-iw Nasima, mais Messenger-inu c'est Ɛacura Ɛacur, voilà, c'est plus Ah, Allah ibarek, lɛeslama-inem, lɛeslama-inem. Semmaɣ-as ar yisem n mmi, voilà. Allah ibarek. Ibarek fik, am iḥrez Rebbi arraw-im. Nniɣ-am akid-na, Allô? Akid-na, dqiqa, rǧu ddnub-am, dqiqa. Kemmel awal-im. Ini-as lehdur, Yuɛer surtout ma txedmeḍ lmal i walbeɛḍ, neɣ ad thedreḍ f lḥaǧa, f lɛebd, surtout ayen i k-ibeɛden, awah Rebbi, ad nexdem kan lxir, mais akka. Mais toujours yettili les commentaires-agi, surtout ama deg Facebook, ama berra, ad tufeḍ deg lɛebd, neɣ ad teqqimeḍ iman-im, ad ixdem walbeɛḍ, akka, ad tafeḍ iman-im tkecmeḍ deg problème, ur kem-terra ara tmara, ça se fait pas, ilaq ara. Aha. Ça se fait pas, beṣṣeḥ. Dqiqa, anta tagi i d-yeqqaren allô, allô? Dqiqa, rǧu nnuba-m di leɛnaya-m. Neqqar kemmini, lehdur-im d lɛali-ten, ɛni txemmeḍ ccah yehwa-yi, nniɣ-as i tmeddakelt-iw seg nniɣ-as nekkni neqqar seg tmurt-nneɣ, ini-as ad iḥerq Rebbi win ur nenni, iṭij unebdu ur yesɛi nnunni. Ça veut dire, mi yella le soleil d iṭij, d iṭij, d lekdeb ur yezmir ad yuɣal d ageffur. Ça veut dire, akken kemmini ma d-tiniḍ awal-agi, ccah yehwa-yi, nniɣ-as, sliɣ-as i wawal-agi, nniɣ-as nekkni, nniɣ-as Sonia ilaq ad d-teqqar akka, ad iḥerq Rebbi win ur nenni, iṭij unebdu ur yesɛi nnunni. Ça veut dire, anebdu d anebdu. Aru-yi-t-id. Aru-yi-t-id ad t-ḥefḍeɣ, wagi ur t-ssineɣ ara. Yerbeḥ, ad am-t-id-aruɣ, yerbeḥ. Akka, ini-as, surtout am l'exemple-agi i d-tefkiḍ akka, ad yili walbeɛḍ akka deg ddnub-is, leɛyub-is, akken qqaren, ad d-yaf iman-is akka txaḍ akka, asasen d la photo-ines ɛeryan, neɣ xemmen-as lḥaǧa, asas, ayɣer, ayɣer, diri lmal, mi ad d-ihdu Rebbi lɛebd-is, ncallah akken qqaren akken, awah Rebbi ad nemyeɛqal akk, wa i tḥemmleḍ iman-im, ad tḥemmleḍ i lɛebd nniḍen. Voilà. Allah, akken qqaren akken, ncallah ad ɣ-d-yehdu Rebbi akkit. Akka, tanemmirt-im. Saḥit, saḥit, a weltma, saḥit, tanemmirt. Tanemmirt a Sonia. Saḥit ula d kemmini, tanemmirt-im. Ǧamila, azul fell-am. Tkecmeḍ Ǧamila. Azul a Ǧamila. As-fkeɣ asawaḍ i Wezna, tezwar-ikem-id, xaṭer tella Ǧamila nniḍen, Ǧamila Wezna. Ok, Ǧamila, nsiwleɣ. Llant tlata Ǧamilat dagini. Tura as-fkeɣ asawaḍ i Wezna. Ǧamila Wezna. Ah, ok. D'accord. Voilà. Azul fell-am, lɛeslama. Umbeɛd Ǧamila nniḍen. Azul, lɛeslama-inem a Wezna. Ad nsiwleɣ Wezna, i wakken ad d-tɛeqleḍ. Wezna. Akka, xaṭer tella Ǧamila nniḍen. Exact. Amek tettiliḍ? Exact. Lɛeslama-inem. Labas, lḥemdulillah. Ttmenniɣ-am ccfa d ccafuɛa, ncallah ad tekkreḍ ad teḥluḍ. Wa le sujet n wass-agi-ni, bɣiɣ ad m-d-iniɣ, qqaren-as s taɛrabt: فاقد شيء لا يعطيه. Lɛibad i iheddren akkagini ɣef wiyaḍ, sik Allah ɣaleb diɣen, ula d nutni ttwaɣen, Allah ɣaleb fell-asen. U lukan i d-kkren dans un endroit, neɣ dans une famille, neɣ dans un entourage, dagi heddren, ḥaca lxir, que du positif. Jamais ad tafeḍ le positif am d-yefk le négatif. Yettselleḍ? Am tselleɣ. Jamais un positif am d-yefk le négatif. Mi diɣen Allah ɣaleb, nutni fell-asen akken i ttwaxelqen, akken i ɛacen, akken i d-kkren, akken ara qqimen i lebda. Donc, nekkini, à mon avis, ur ttesyiɣ ad syiɣ ad t-id-jebdeɣ deg la zone-nni de négativité-nni i yella. Ma yella ttawil, lhedra-ines de négatif, ad s-tt-qelbeɣ d le positif. Positif. Ad s-tt-qelbeɣ. Ad s-tt-qelbeɣ d le positif. Yeḥqer iman-is. Yeḥqer iman-is. Am d-fkeɣ un titre d'exemple, wagini. Allô? Am d-selleɣ, kemmel awal-im. D isawalen i d-ittawḍen. Am d-fkeɣ un titre d'exemple, wagi d ayen i yeḍran nekkini. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ, ṭṭfeɣ la débroussailleuse-inu, uliɣ ɣer tferka-inu, yedda urgaz-iw yid-i, wwiɣ-tt deg uɛrur-iw, deg sac à dos, deg uɛrur-iw. Ufiɣ tarbaɛt n tlawin, nekkni twalaḍ deg tmurt n Leqbayel ttɣimant tilawin d tirebbuɛa. Sellmeɣ fell-asent. Sellmeɣ fell-asent. Uliɣ, ruḥeɣ xedmeɣ ccɣel-iw, tameddit n wass uɣaleɣ-d, ufiɣ-tent-id qqiment deg le même endroit. Yiwet n tmeṭṭut, diɣen ɛawdeɣ sellmeɣ fell-asent. Yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas, wali kan Wezna, truḥ texdem ccɣel-is, tuɣal-d, anda akka i ɣ-teǧǧa i ɣ-d-tufa. U nekkenti neksa-d yiwen yiwen. Tenṭeq-d tayeḍ, tenna-yas, uh, tenna-yas, Nekkini twalaḍ la débroussailleuse deg uɛrur-iw, twalaḍ la débroussailleuse tesɛa akkenni une perche akkenni tetteffeɣ-d akkagini, le manche-nni-ines. Argaz-iw itebɛ-iyi-d deffir, itebɛ-iyi-d deffir, d acu i s-tenna? Tenna-yas, de toute façon, i wihin i tt-id-itebɛen deffir imi tekkes lqima. Tewwi tamekḥelt ɣef uɛrur-is. Tu vois, ce qui fait la négativité-nsen anda i tewweḍ, incroyable. Nekkini, dans mon esprit, wagi d le mindset n lɛebd. Je vais essayer, lɛebd-nni, ad t-id-ssufɣeɣ deg la zone-nni-ines. Ad t-id-rreɣ ɣer la zone-inu, mais jamais ad yejbed ar ɣur-s. Ma yella ttawil, Allahumma barak, neɣ mulac, I don't care, I love it. Voilà. Hata llant ayennat, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Sonia, wa ɣ-d-yehdu Rebbi, wa ten-id-yehdu, d ayagi-nni, ddunit akkagi, akkagi, surtout nekkni, ar ɣur-neɣ tiqbayliyin, malheureusement, malheureusement, d ayagi ɣ-ixuṣṣen, y a pas d'occupation. D aɛassi kan ara ttqaraɛen medden. Rebbi yehdihum u yehdina, a Sonia. Ncallah. Hata tarmit. Ncallah. Tanemmirt. Aya, ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ di lehna, ruḥ di slama Rebbi. Bɣiɣ ad s-iniɣ i Ḥeddad, CHNTE, Chanti, d-yeqqaren appelle-moi. Ad s-iniɣ wali Messenger, uriɣ-ak-d ur d-terriḍ ara, donc ur zmireɣ ara ad k-d-ssiwleɣ ma yella ur teqbileḍ ara asiwel. Ǧamila, d awal-im d nnuba-m a Ǧamila. Azul i tikkelt nniḍen, lɛeslama-m. Azul a Sonia, yak d kemmini, d kemm, d kemm, d kemm. Tamezwarut thedreḍ-d, tɛedda-d nettat d Ɛtiqa, truḥ, tis snat d Wezna, tis tlata d kemmini. Allez, asawaḍ ar ɣur-m, d nnuba-m a Ǧamila. Ṣaḥit a Sonia. Aql-i selleɣ-akent-id i kul usuji-agi, wellah ar yelha. Yecki-t. Tanemmirt. Atan ihi kemmini d acu ara d-teḥkuḍ, d acu ara d-tiniḍ? Yella wacu ara d-iniɣ nekk a Sonia, nekkini aql-i di lɣerba, yerna ttawḍen-iyi-d lehdur i tmurt. Win yellan meqqar, win yellan meqqar akka-d, ça va, cwi ciṭuḥ. Teẓriḍ, win ara yilin, Semḥ-iyi a Ǧamila. Lebḥer gar-aneɣ. Lebḥer. Semḥ-iyi a Ǧamila. Yella lferq gar yiwen ad yehder fell-am deffir weɛrur-im ur teḥdireḍ ara, neɣ yiwen ad am-t-id-yini s udem-im. Ad kem-id-yejreḥ s wawal s udem-im. Win ara yi-d-yinin ar wudem-iw, ad s-rreɣ la réponse i d nekkini. Meɛna yewɛer mi ara k-id-ttawḍen lehdur mbaɛid. D annect-agi i iweɛren. Anɛam. Xas akken i tbeɛdeḍ, ur kem-ǧǧin ara, ur kem-qalen ara akken yeqqar win. Wellah lɛaḍim, xas akken teqqar yemma ad tt-yerḥem Rebbi, teqqar-d yiwen yemtel, teqqar-d, lliɣ d ssmid ineqqan, tura qqleɣ deg imigiḍan. Twalaḍ, ad s-yeɛfu Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi. Nekkini, win yellan d ssmid ineqqan ad yuɣal deg imigiḍan. Anɛam. Ṣafi, mi ara tiliḍ, uma akid-sen, ça va. Mi ara yili yiwen meskin d aɣrib. Ad t-id-tawḍen lehdur. Neɣ mi ara iruḥ ad d-yawi ul-is yeqber. Anɛam. La connexion ass-agi cwiya kan. Ad d-yawi ul-is yeqber, mbeɛd mi ara iwali akkenni iman-is, ad yuɣal ad yehlek. Ad yeqber, mbeɛd ad s-yuɣal d aṭṭan. Ad s-yuɣal d la tension, d sskeṛ, d la thyroïde, d wayen nniḍen. Ad tafeḍ yehḍer wejden, ad tafeḍ yehḍer wejden, mi bac ad terreḍ la réponse. La réponse imir dayen. Ya, asuji-nni d aqdim. Ih, akka. C'est ça. Wagi d aproblème-nneɣ nekkni, wway gar-aneɣ s Leqbayel. Anɛam, ayagi si zik, À chaque fois, am akken i neqqar, ttilin medden sseɣlaḍen wiyaḍ s wawal. Netta, ur m-d-yini, mi ara s-tiniḍ, am yini ur ẓriɣ ara, mačči s lemɛemda i xedmeɣ annect-agi, netta iɛemmed i wakken ad kem-yesseɣli kan. Les admins, bloquit win i twalam yeddiranji, iceggeɛ-d azgen n wawal, une virgule, qui dérange le live-agi, suṭit jeddi-s. Voilà, fkiɣ-awen feu vert, yakk les admins akken ma tellam dagini. Tanemmirt-nwen. Kemmel awal-im a Ǧamila, nniɣ-am-d nutni qqaren-d akkagini i wakken ad sseɣlin imdanen, umbeɛd am inin semḥeɣ d aqeṣṣer i nettqeṣṣir, nekkini ur ɣileɣ ara kemm akka, kemm akka, meɛna ur ttɛemmir ara aqerruy-im, axir ad tettru yemma-s wala ad tru yemma-m, am akken neqqar. Illa wacu ara imerḍen am lehdur, d awal akk i yettmerriḍen di ddunit akk. D ṣṣeḥ. Lehdur. Hellek ma iruḥ-ak-id ar Sidi Ṛebbi, ṭaɛa Ṛebbi. Subḥanu. Mi iɛebd am kečč am netta mi ara k-yessiḍen lḥaǧa akk i iweɛren akk. Anɛam. Tanemmirt. Tanemmirt-im a Ǧamila. Ṣaḥit. Ad nɛeddi ɣer Selmek a Sonia. Ḥuriya. Akka a Sonia. Azul a Sonia. Azul a Ḥuriya, lɛeslama-inem. Yesselmek, azul a Sonia, azul akk i ssamɛin. Amek tettiliḍ? Nɛam, aql-aɣ la, lḥemdullah. Swal fell-am, lḥemdullah, mi teḥliḍ. Labas a fell-am isa lxir, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi, tanemmirt-im. Lḥemdullah. Allah yesselmek. Lḥemdullah. I kemmini, d acu ad aɣ-d-tiniḍ ɣef usentel n wass-a? Nɛam, d awal lɛali i d-iwiḍ iḍ-agi kan, parce que nekkni akka, tagi tella, anda teddiḍ. Anɛam. Anda teddiḍ, llan wigad yekkaten, aṭas kkaten deg umeɛdur, kkaten deg wayen ixuṣṣen, kkaten, yeɛni, winna iban d lxaliqa Rebbi, ad tafeḍ kkaten ula deg wayen iṣeḥḥan. Anɛam, anɛam. Ḥan ur sɛiḍ t-yuɣen, meɛna ilaq ad s-d-afen lɛib, ad s-d-xedmen, ilaq ad ḍsen fell-as, ilaq, agi yiwed nekkini, yiwed nekkini, amek, yeɛni, lḥemdullah. Lḥemdullah, ur tesɛiḍ i ixuṣṣen, ur tesɛiḍ, meɛna, ay acu, lliɣ ḍeɛfeɣ. Lliɣ ḍeɛfeɣ. Kkaten deg-i, heddren deg-i, ttaḍsan deg-i. Llan wid i iḍeɛfen, llan wiyaḍ ttqewwin. Ḍefna, ṣeḥḥa, ṣeḥḥa, jehdeɣ. Mbeɛd tura qqaren, daɣen ad heddren, ad kkaten deg-m, ad ttaḍsan. Nekkini selleɣ-asen, des fois akkenni, mačči d ayen ara d-rreɣ. Ad ten-ttmuquleɣ akka, yeɛni ad tmuquleḍ d acu d, est-ce que d lɛibad, d acu n lɛeqliya sɛan, amek i ttxemmimen, yeɛni, wagi, dagi tḍeɛfeḍ, dagi tṣeḥḥaḍ, ad tlaqaben, ad ttaḍsan. Kra n lweqt akkenni lliɣ yettqerḥ-iyi wul-iw, ad ttruɣ. Ttruɣ. Mbeɛd, awah, wah, akken nniɣ-as, mbeɛd tura, wigad-agi, ilaq-asen ṣṣerf. Ilaq ad uɣalen s imukan-nsen. Anɛam. Ttaḍsan fell-i, qqimen akka ttaḍsan fell-i. Atan d akamyun, atan d double pont, atan s yiwet n rruḍa, ad kem-tewwet, ad kem-teqleb. Ulac lḥaǧa. Ǧǧiɣ-ten. Ruḥeɣ ɣer ɣur-sen. Awal ur t-id-nniɣ ara, ruḥeɣ ɣur-sen. Nniɣ-as, teẓriḍ, nniɣ-as, nekkini ur ttkettireɣ ara awal akka. Akken qqaren akken islem telkan d lmeɛna, akken heddren at zik. Lḥeqq-imi-d ɣur-sen. Nniɣ-as, teẓriḍ, nniɣ-as, awal ǧǧan-t-id at zik. Nniɣ-as, ufiɣ d taḍsa ara tdes. Ǧeɛleɣ deg-i ziɣ deg-s. Ruḥeɣ-d. Ma nniɣ-am-d rnan-d awal, ur ufin ara d acu ara d-inin. Ufin ara d acu ara d-inin. Nniɣ-as tella yiwet, qqar tella yiwet, nettat, yeɛni tesɛa ṣṣifa. Tesɛa ṣṣifa, txeddem, tilawin n zik xeddment tebḥirt, xeddment azemmur, xeddment llebsa xuṣṣent, des fois iḍarren ḥafi. Anɛam. D acu, tesɛa tifexsa. Tifexsa. Tɛedda tenna-yas i wergaz-is, aɣ-iyi-d ṣṣebbaḍ. Anɛam. Yuɣ-as-d ṣṣebbaḍ, yuɣ-as-d ṣṣebbaḍ, heddrent deg-s, kkatent deg-s. Ma ay yir iḍarren kecmen-d ṣṣebbaḍ, ay yir akka, akka, tifexsa, d wihin, tesla-yasent. D acu i sent-tenna? Tenna-yasent. Kemmel awal. Tenna-yasent. Tenna-yasent, ma d udem, d awackan. Ma d tifexsa, d icqan. D icqan, anɛam. D ṣṣeḥ. Ih, tifexsa ad sent-texdem ddwa, ad kksen, ad qeɛden. Voilà. Ma d nettat, xir-nsen. Muqel s udem, mačči si berra. Anɛam. Da nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal. Ad yili yiwen d ameɛdur, d lxaliqa Rebbi. Est-ce que kemmini bac ad tewteḍ deg yiwen d ameɛdur neɣ d lehlak i t-yerran akkenni, ma tfateḍ kemmini? Ma tfateḍ? Tagi attan d-iniɣ d xalti, atta tura Allah ibarek, 86 sna di leɛmer-is. Zik-is, ibarek fik. Nɛam zik, am ulac wi yettafgen am nekkini, ṣṣeḥḥa terḥa. Teẓriḍ zik d lkanun. Tesɛa jida-s d tamɣart, tettusu. Nɛam tehlek, ḥacakum, ḥaca ssamɛin, ma tettusu, tḍegger-d akken lewsex s uqemmuc-is, tḍegger ar lkanun. Nekkini tɛafeɣ. Ma tɛafeɣ, nekni ɣas ihu, acḥal tikkelt i zeɛfeɣ fell-as, yaxed lkanun-nni nsewway-d dinna. Netta tamɛict-nni i t-nečč, wala? Tekfa-yi-d, neɣ a yelli tekkateḍ, aha kan. Tekkateḍ ad tawḍeḍ. Xalti, d asmi tella ɛla diddan-is, ula d nettat akka. Ay aɛzaz, anda yella umeɛdur, anda yella win ixuṣṣen, neɣ yeɛwej, tekkat deg-s, tesseḍsay tilawin fell-as. Abba tura, tenna-yam, ttḥerrimeɣ-am, leḥram d aseṭṭaf, ma teḍseḍ di lɛebd, neɣ ad tewteḍ deg win ixuṣṣen. Tura atan kullec deg-s. Kra win i tewwet akkenni zik, tewwet jida-s-nni tettusu, atan ula nettat tura tettusu. Twala. Akka qqaren akkenni, amɣar, yekkat gma ineṭṭeḍ. Am umɣar bu ccemma. Tabraqt s aqerruy-is. Deg yiḍ, deg wass tettusu. Ifassen-is ɛewjen. Iḍarren-is ɛewjen. Tetteddu s tɛewzin. Azagur-is, deg uzagur-is teɛwej. Ur nekkat ara di lehlak, ur nekkat ara di lɣaci. Meɛna amdan mi ara d-yini kra i wayeḍ, ilaq imir imir ad t-yeḥbes. Ma yella yesɛa aqemmuc ameqqran am wagi-inu, ad as-yerr direct. Ma yella yettsetḥi, yeḥdeq, ad yexdem leqṭen i imeẓẓuɣen-is, ad yexdem ccɣel-is. Ma yella iḥemmel ad yaẓ, ad t-yawi s wudem n taḍsa, ad d-yessufuɣ les blagues, ad d-ihedder fell-as. Ayen nniḍen, akkagi, neɣ mulac, terwi akken yeqqar win. Ad s-iniɣ azul i Ḥakim, yerna-d ɣur-neɣ, mazal isawal nniḍen. Ḥeddad Cant, ulac, ur d-iɛedda ara. Farid akka, daɣenni, ulac, ur d-ufiɣ ara même pas isem-ik di Messenger. Ilaq ad yi-d-siwlen s Messenger-inu nekkini, Sonia Ayt Ḥmed, mačči deg Radio Numidia, i wakken ad ken-id-ssaliɣ. Ur ẓriɣ ara wid ssneɣ, srusuyen-iyi-d épingle dagini, ttépinglin-ten-id, ma d wid ur ssineɣ ara, ur ten-walaɣ ara, widak alamma tfuk tedwilt ara d-afeɣ reggmen-iyi-d, axaṭer ur ten-id-sɛeddaɣ ara. Wagi d-yennan allô, voilà, ad t-ǧǧeɣ, ǧǧet l'épingle-agi, ḥaca ma kkseɣ-tt nekkini. Tanemmirt-nwen. Azul a Ḥakim, lɛeslama. Azul a Sonia, azul akk fell-awen. Amek tettiliḍ? Ça va, wallah, alḥemdulillah. Wallah, c'est un bon sujet d-tewwiḍ ass-agi a Sonia, yeɛjeb-iyi aṭas, aṭas. Ncallah kan ad s-d-naf tifrat si ara nekfu. Ad s-nini medden. Awa, tella. Acu i ilaqen? Normalement tili. Ciṭ n ṣṣwab maḍi maḍi. Serreḥ. Tura ddunit-agi a Sonia, am d-iniɣ, on peut pas être contre la nature. Sidi Ṛebbi ixleq-itt-id akka. Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit, ixleq-d terẓeg, ixleq-d lḥaǧa ẓidan, ixleq-d lḥaǧa messas, ixleq-d lḥaǧa merriɣen. Muqel kan ɣer tmermiḍt, tjemmeɛ-d d llubyan, d iḥemmuẓen, chacun son goût. Kul yiwen ad yečč ayen yebɣa. Kul yiwen acu, il faut pas, yeɛni, tagi d ddunit, c'est normal akka tili. Muqel kan les arbres fruitiers-agi, ma tesweḍ s yiwen lguba ma yiwet. Umeɛna ma ad d-tefk akken lḥebb, kul ta s lgu-ines. Anɛam. Voilà, donc akka ddunit akka ya iban. Tura ddunit-agi a Sonia, il faut être diplomate. Ur tezmireḍ ad tḥettmeḍ i medden ad ilin am kečč. Voilà, mais ddunit-agi, il faut être diplomate, chacun amek ad s-txedmeḍ la contre-attaque. Illa s tsusmi, illa wanida ara ternuḍ, illa wanida ur tettarraḍ ara. Ittusemma ad tesglibeḍ i tfeqtin, c'est normal, d tagi d ddunit. Anɛam. Il faut pas étonner ma twayeḍ lɛebd yekkat deg uneɛyabu. Il faut pas étonner ad twayeḍ lɛebd i d-yelha. Donc, un peu de tout i yellan di ddunit-agi. D acu bunadem ilaq ad ileḥḥu, akken i s-d-yusa ad yissin amek ad as-ilḥu. D ṣṣeḥ. Xaṭer kul yiwen amek i t-id-yexleq Sidi Ṛebbi, am akken i d-nenna, yezmer ad t-id-yexleq ur yettmeslay ara s uqemmuc-is d aɛeggun, maca ifassen-is d ddheb. Tiktiwin i yesɛa ur t-yesɛi ara win i yettmeslayen. Yezmer ad t-iwali, ad t-id-yawi ur yettwali ara deg iẓri, meɛna yefka-yas ayen nniḍen. Kul yiwen d acu i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, ixulef ɣef wiyaḍ, ur tezmirem ara ad tlaqabem lɣaci. Aql-aɣ nwala Mozart, nwala yakk imeqqranen irkelli n ddunit-agi amek i llan, u d acu i xedmen, amek i yuɣalen. Am win yiwen ur yesɛi ara iḍarren, lukan mačči i d netta i d amezwaru umi yettwagzam uḍar, isem-is Hunger, tili ass-agi ur tseɛɛum ara les prothèses. Ama d win yesɛan la gangrène, ama d ayen nniḍen. Acuɣer ara tregmem yiwen ur yesɛi ara iḍarren neɣ ur yesɛi ara ifassen? Ṛebbi yesɛa lḥikma deg wacu ixeddem. Ṛebbi, mi ara d-yexleq yiwen akkenni neɣ yefka-yas yiwen taɣawsa txulef ɣef wiyaḍ, yeẓra d acu ixeddem. Widak i yetttihin fell-asen, ttɛekkin fell-asen, ttjerriḥen-ten s umeslay, widak sen-iniɣ ṣebret kan. S leɛqel, s leɛqel ara ken-id-yaweḍ lḥeqq-nwen. Ayen ara d-yefk Ṛebbi, am i yenfeɛ, yefka-d aneɛyabu, aneɛyabu-nni yeẓra belli akken i t-id-yefka, obligé ad t-id-yac akken. Muqel kan a Sonia, Ziazi-agi, nekkni nettwali-t s lɛibad d anat, diri-tt, d nnger n ddunit. Mais Sidi Ṛebbi yeẓra belli tenfeɛ ddunit, tenfeɛ anat. Ageffur-si kif kif, aḍu-si kif kif. Donc, aneɛyub-nni lukan i d-yenfeɛ. Ittusemma peut-être wigad ɛti wayen akken ad yili c'est une victime. Mais ad as-d-yefk lḥaǧa nniḍen n wanida ur yettwali ara l'handicap-nni-ines. Tfehmeḍ-iyi? Mais yeɛbed ad t-id-iwayen iṣeḥḥan, ad t-iwali, ad s-yini muqel Sidi Ṛebbi, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ur yi-d-yefki ara cci un handicap. Donc, ad t-ɛawneɣ. Parce que izmer lḥal ad uɣaleɣ am netta. D winna. Ddunit-agi, Ṛebbi ixleq-itt-id tfini, ulac acu ara s-nexdem. Acu amek akka medden il faut être diplomate, parce que tiyita-agi lɣaci, nekk ssneɣ yiwen a Sonia, yettaḍsa di yiwen c'est un handicapé. Ittusemma ur t-nnerni ara, mi tt-iwala ad yettaḍsa fell-as. Mi tt-iwala ad yettawi lweqt, ad yeqqim akka di tejmaɛt, yettawi-d lweqt-is. Iḥḍer-d nnhar, wagi d ayen ẓrant wallen-iw, d ayen umi ḥeḍreɣ. Yesɛa-d tin akkenni, l'handicapé-nni fag yettaḍsa, yuɣal tezweǧ, ḥemdullah, tesɛa axxam, yuɣal yefka-yas-d Ṛebbi taneɛyabut, handicapé afus aḍar. Voilà. Ula d mačči s yiwen l'handicapé i yesɛa. D winna, yella daɣenni yiwen urgaz, nekkini ssneɣ-t, yesɛa idrimen, yesɛa ayen ara yečč, ad t-yeččen, ad yernu ddunit, yesɛa yessi-s, ass kamel yettzuxxu yes-s, yeqqar-ak nekkini, yessi ad tt-yaɣ flan u flan, nekkini yelli ad tt-yawi wihin, ad tt-yawi wihin. Tella yiwet n twacult, arraw n gma-s, akkagi, gma-s yemmut, d netta i s-d-irebban arraw-is, yerna ur yecliɛ ara deg-sen. Arraw-nni neɣ tiqcicin-nni tigujilin ur nesɛi ara baba-tsent, yerna liḥala tareqqaqt, ulac d acu, am akken d-nenna, i sɛant tidak, irezq-itt-id Ṛebbi, zewǧent, gant axxam, netta yessi-s ar tura la ttnemḍarent, tiqcicin n gma-s-nni, lḥemdullah, ad twaliḍ d acu i xedment sani i yuli-d kul yiwet anda i tt-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, akka, axaṭer iḥqer-itent mi meẓẓiyit irkelli, netta tura idrimen-nni-ines kfan, yefka-yas-d Ṛebbi ayen i ten-yeččan, yessi-s ad ttnemḍarent, ur d-ufint ara wa t-ijemɛen. Hatan ɛeddat 50 sna, ar ass-agi akka, Sonia. Qqiment bac ad teẓrem, yiwen mi ara ihedder ɣef wiyaḍ, yiwen mi ara yejreḥ wayeḍ-nni, Ṛebbi ilehhu-d yid-s. Voilà. A Sonia, lɛibad irkelli bɣan ad sɛun idrimen, bɣan ad yili parfait, bɣan irkelli, mi qqaren-ak wat zik, medden akk bɣan Ṛebbi, arraw i yebɣan netta. Netta. Voilà. Anwi i yebɣan netta, d winna. Donc, ass-agi tesɛiḍ idrimen. Bɣan akk medden ad ḥercen, bɣan akk ad uɣalen medden d les richards. Mais ma ifeqqer-ik Ṛebbi, ur yekkes-ak idrimen. Donc, il faut, parce que Sidi Ṛebbi yettjerrib, ad yezmer ad ak-d-yefk, Ok, ad d-iwet yiwet lḥaǧa waḍ, tiyita-nni n Zizi, akkenni, n 93. Llan ugad yesɛan les bijoutiers, llan ugad yesɛan ixxamen, uɣalen s iqiḍunen. Une fraction de seconde, kullec iruḥ. Donc, akken i d-yefka Rebbi i yezmer ad ak-ikkes. Qqaren-ak medden s win uẓuṭa. Bunadem ad yeqqim s ttawil, parce que annect-agi Sidi Rebbi i t-ittaken. Tamḥeqranit-agi, akka i d-tǧehdeḍ, ḥmed Rebbi, sexdem lǧehd-nni-inek deg wayen i la yelha. Mačči i tmeḥqranit lɣaci, neɣ winat, i ddreɛ, neɣ i lḥaǧa nniḍen. Ayen i d ak-d-yefka, ḥmed Rebbi. Ma ur k-d-yefka ara, ḍleb ar Sidi Rebbi. Mais a Sonia. Déjà, a Sonia. Voilà. Anɛam. A Sonia. Anɛam. Nɛam, nekk dayem. Nɛam, yella yiwen akka d jeune, yesɛa ṭumubil, idrimen, baba-s yesɛa idrimen, yufa-d yiwen d ameɣbun meskin, handicapé. Aḍar-is, yiwen uḍar-is deg wayeḍ-nni yeɛwej, yezmir ad yeddu akka. Yufa-t-id, iɛedda amek i s-yexdem, yekkes-as taqerɛet n waman. Ilɛeb yes, netta d umeddakel-is. Winna ad iruḥ ad as-tt-iḍegger umeddakel-is, ad iruḥ ad tt-id-yawi, ad as-tt-id-yerr. Winna ad as-tt-id-yerr, d taḍsa fell-as. Mbeɛd, yenṭeq-d umeddakel-nni, yenna-yas: "Nniɣ-ak wellah ar bezzaf, ayɣer meskin?" Yenna-yas: "Tuggadeḍ ara Rebbi?" Yenna-yas: "Rwaḥ." Yenna-yas: "Tuggadeḍ Rebbi keččini deg wagi?" Iba, yeɛni, amek ixeddem Rebbi, yuɣal winna iruḥ yeǧǧa-t. Ameddakel-nni iruḥ yeǧǧa-t, winna mazal ixeddem-as akken, as-tt-isseqluli, as-tt-iḍegger, as-tt-id-ikkes, iruḥ, yeɛni, mi ara yebɣu Rebbi ad teẓreḍ txedmeḍ lbaṭel, akken qqaren akken Rebbi ixleq uferreq. Ad tewḍeḍ deg win i d-ifka Rebbi d ameɛdur. Yerkeb di ṭumubil, iruḥ leɣna d winat, yexdem laksida. Yeksidunti, iba ula d netta yuɣal ur ileḥḥu ara. Iḍarren yesɛa-ten, meɛna seg wagus d akessar yemmut. Ur itteddu, ur yettḥerrik. Yuɣal deg fauteuil roulant i yetteddu. Ass-nni iruḥ ar tḥanut, iruḥ ar tḥanut yeqḍa-d, yeddem-d, yeɛni, muqel ad teẓreḍ i ixeddem Rebbi di ccɣel-is. Yeqḍa, yeṭṭef taqerɛet n waman deg irebbi-s, yexdem akka ad yeffeɣ si tḥanut, yebɣa ad isew aman. Yeffeɣ-d si tḥanut, truḥ-as tqerɛet-nni n waman, teɣli-as seg irebbi-s. Iruḥ armi d ɣur-s bac ad tt-id-yeddem, ur yezmir ara ad tt-id-yeddem. Iba d winna i fi yesmesxer akken iḍelli, ur yezmir ad yeknu ad tt-id-yeddem, neɣ netta yebɣa ad isew. Winna i mu yekkes akken iḍelli, aqcic-nni ameɛdur-nni, i mu yekkes akken iḍelli taqerɛet-nni, ilɛeb yes, yesmesxir fell-as, d winna i d-iruḥen, yeddem-as-tt-id, yeldi-as-d abucun, yenna-yas: "Ax ad tesweḍ." Imuqel-it, yuɣal ara yettru. D winna. D winna, xaṭer qqaren-am, Imuqel-it, yuɣal ara yettru. Voilà. Akka, aɛekkaz-nni neɣ tisegnit-nni ara tḍurreḍ, d tin ara k-yesderɣlen. Ara tḥeqreḍ, d tin ara k-yesderɣlen. Tanemmirt. Hingu, azul fell-ak, lɛeslama. Akka, yesselmek. Ɛeslama, Hingu. Amek tiliḍ? Azul fell-awen akk, d aḥud, aḥud fell-awen. Tanemmirt. Hḍer-aɣ-d kan cwiṭ ɣef yiɣsan-agi-nni tḥemmleḍ. Nɛed, hḍer-iyi-d ɣef yiɣsan-agi tḥemmleḍ. Ap, ap, ap. Nekk ssneɣ. Teẓriḍ, keččini normalement d leklun. Mi ara truḥeḍ ad txedmeḍ leklun, ur ttaḍsan ara fell-ak lɣaci, ur txeddmeḍ ara les défauts n medden, leɛyubat-nsen, ad ten-id-tessufɣeḍ ad txedmeḍ yes-sen sketch, neɣ akka. Tettruḥuḍ i wakken ad sen-tekkseḍ d lxiq i yimuḍan, i yimeɛḍar, i yimɣaren, tettruḥuḍ i wakken ad sen-tesseḥluḍ ulawen-nsen i ijerḥen. Mel-iyi-d ihi amek ara txedmeḍ i widak i ijerḥen wiyaḍ s yir lehdur. Nekk ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, sya, atan ur d-nteqqar akk, leḥqeq ara bniḥ-, thedder, ur d-nteqqar akk. Nehder-d ɣef les intimidations, ɣef widak i ijerḥen medden s wawal, widak i yeslaqaben wiyaḍ, ma zur acuɣer, ma rqiq acuɣer, ma wezzil acuɣer, ma yecmet acuɣer, akken yexdem, refdeɣ-t yujjaq, serseɣ-t yujjaq. Nekki je pense, zwaren-d lɛibad akk i d-ihḍren tura. Sliɣ-as-d i Ḥakim, sliɣ-as-d i Ladam i d-ihḍren akken tarqaqt neɣ belli yettaṭṭaf kan zeɛma, lawan ameslay n lmaḥ, Ala, semḥ-iyi kan. Ala, semḥ-iyi. Lliɣ d tarqaqt. Tura uɣaleɣ d tazurant. Lliɣ d tarqaqt, wten deg-i, ḍsan deg-i, uɣaleɣ d tazurant, wten deg-i, ttaḍsan deg-i. Ttaḍsan fell-am, anɛam. D win i s-nniɣ sgelli-nni uqbel ad tkecmeḍ a Imbu, imi i d-nna nekkini d yiwet qqaren-iyi tafunast. Kul ass ttwaliɣ-t di Facebook, la vache, la grosse vache. La grosse vache. Qqareɣ-asen axelxal, Tafunast i t-iteqqnen mačči d taɣaṭ. Ur tezmireḍ ad ddmeḍ ameclux neɣ axelxal n uḍar, axelxal-nni, twalam axelxal amek yettwaxdam. Ruḥ qqen-as-t i tfunast, truḥeḍ teqqneḍ-t i taɣaṭ. Wali anwa aḍar i taggara yecbeḥ. Tazurat, lukan ulac tazurat, tili ur xeddmen ara la publicité plus size, tili tizuranin ur d-ttafen ara ass-agi-ni d acu ara lsent wigi i ixeddmen les modèles, xeddmen les défilés, lukan ur telli ara Sonia d terbaɛt-is, tistan neɣ tafunast i d-yecban, tili ur d-ttaf ara txeggaḍt anda ara txiḍ lkettan-is. Voilà. Tidet. A Sonia, am d-rnuɣ awal-agi. Ad yernu qbel Hindu. Semmeḥ-iyi kan a gma. Semmeḥ-iyi kemmini, tehḍeḍ. Ilaq Hindu ara d-yehḍer, maca aṭas i d-mazal ad tekfu tedwilt. Ilaq ad s-fkeɣ lweqt-is. Am d-iniɣ lemtel-agi kan. Am d-iniɣ lemtel-agi kan, dayen. Yenna-yas, qqaren-as at zik. Yenna-yas yiwet, yenna-yas asmi lliɣ di zzman-iw, uɣeɣ lqayed s teqlaṭ. Ula d tamzurt-iw mecḍeɣ-tt ar lǧiha tẓelmaṭ. Ma tura ɛewjen wussan-iw, tluqeb-iyi ccbiha n taɣaṭ. Atan, amer d-ibɣi tafunast s umkan-is, taɣaṭ s umkan-is. Kul yiwen d acu. Taɣaṭ s umkan-is. Yella win i iḥemmlen iɣsan, yella win i iḥemmlen aksum. Kul yiwen amek. Nekkini ḥemmleɣ iman-iw. Voilà. Voilà. Kan ɛeǧbeɣ iman-iw. Voilà. Ad ɛeǧbeɣ kan iman-iw. Maca aṭas n lweqt i d-mazal, aṭas isawalen yellan. Ad sen-iniɣ, semmḥet-aɣ, ma d agella ur ken-id-nerni ara. Ur bɣiɣ ara ad ten-id-ssaliɣ, umbeɛd ad sen-iniɣ bqa ɛla xir. Kemmel kan awal-ik, a Himbu, ad aɣ-semmḥen kan imeddukal-nneɣ i d-yuran dagi, appel, appel, sawleɣ-awen-d ur d-terfidem ara, Allah ɣaleb, mačči sɣur-i i d-tekka. Himbu, allez, serreḥ. Am tameqqrant n yiles, ar kem-simeɣ ar daxel uqemmuc-im, ur nsemmeḥ. Ǧaɛfeṛ ad nehḍer, bzaf i Ǧaɛfeṛ. Atan aql-i susmeɣ, nniɣ ad tserreḥ. Exact. Baɛd kan, ay lḥaǧa, qqaren s taɛrabt, qqaren s taɛrabt, النفوس عند مقتلة. Akken tesɣim ass-a. Naɛam. Ẓer iman-ik. Nekki lɛebd akk i t-yengwiḍ, i ẓerreɣ nekki, lɛebd akk i t-yengwiḍ, il est compliqué, il est malade, il est malade, leɛmer-is. Parce que iẓer-d winna pas normal. Alors, nekkni normal, mačči d win i yellan akken i d-iẓer d arqaq, neɣ d azuran, neɣ d abubu. Kul yiwen d acu i deg ddunit. Yettḥebbi taɛesbanin, iẓuɣ-is, yettḥebbi taɛesbanin. Lḥemdullah Ṛebbi, yefka-d des différences, ḥawel les différences, yefka-d tarqaqant, yefka-d différences. Iḥrez Ṛebbi. Leḥwayeǧ nniḍen akk, wi yufan kan kul yiwen ad icɣel, qqaren akken, d izamaren-is. Kul yiwen ad d-ifk Ṛebbi, kul yiwen ad iẓer iman-is, kul yiwen ad iqqen taɣaṭ-is. I keččini, mi ara tiliḍ akkagi di tegnit am tagi, ad k-yejreḥ yiwen neɣ ad ak-yexdem yiwen kra, amek i s-tettarraḍ? D acu txedmeḍ? Nekk qqareɣ-as la réponse n l'imbécile, c'est le silence. Mi ɣas deg lju bac ad tteffɣeɣ. Sérieusement. Nekkini ad ttkemmileɣ ɣas deg lju, parce que ɛelmeɣ imi yesɛa tin, yenna-yak kečč akka, kečč akka, kečč akka, ça veut dire yeffeɣ-d wul-is. Ad rnuɣ ad ttkemmileɣ bac ad yeffeɣ wul-is mliḥ. Yettiqet. Exactement, parce qu'il faut répondre à des critiques, neɣ ad d-yuzen deg-m. Là, c'est un problème. Ça veut dire, même kečči, tkecmeḍ deg les complicités n dayla-s. Tkecmeḍ deg lju-nni n dayla-s. Di xras kan ad yezhu d yiman. Nekki, ad tafeḍ ula d xedmeɣ ẓerni-d, ma d ura neɣ ad tafeḍ. Ala tan spectacle, qqareɣ-asen, ur teṭṭfem ara f leɛmer-iw, parce que nekki, je sais, lliɣ confirmé, lliɣ lɛebd normal, am kunwi ttferriǧeɣ di berra, uliɣ d asawen, je suis à rôle, rôle-nni. Nniɣ-as ma kan teṭṭfem f leɛmer-iw, parce que kunwi temmugem. Exactement. Anɛam. I d aya. D aya. Aya bɣiɣ ad d-iniɣ, meɛḍar, ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad d-iniɣ, wi yufan kul yiwen ad yecɣel ccɣel. Anɛam. Sérieusement, kul yiwen ad yecɣel d ubazin-is. Medden akk sɛan les problèmes, medden akk sɛan les intimités, medden akk ttḥebbin, sɛan un goût préféré, kul yiwen d acu yettḥebbi deg ddunit. Ça veut dire ur s-qqareɣ ara, ur ttḥebbiɣ ara kan tabubult-nni, ur s-qqareɣ kemm i d tafunast. Llan lɛibad yettemtaten s tfunast-ayi. Yufa ara tidet. Llan lɛibad daɣen, ssneɣ, kul yiwen amek. Kul yiwen amek. Alors là, ssneɣ lɛebd akk i d-yekka, je pense. Lɛebd akk i iheddren f annect-a, je pense d win i d ameɛdur, i d ameɛdur deg uqerruy-is. Win zdaxel uqerruy-is, win i tuɛer tifrat n dayla. Ma winna aṭɛafan, win yellan deg la ligne, win yellan deg rru, win yellan, win yesɛa tifrat. Mais win yettkritikay les gens, ḥeqren, ma yesɛa tifrat. Anɛam, tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen yakk. Ula d nekkni nettsellim akk fell-awen. Ad awen-iniɣ yakk tanemmirt imi d-tekkam yid-neɣ. Timlilit yid-wen tikkelt nniḍen, uqbel ad nfaraq. Ad fkeɣ nekkini ṛṛay-iw ɣef temsalt-agini. D acu i iḍerrun ticki imdanen-agi ttjerriḥen-ten medden s umeslay? Ttihin fell-asen, ttɛekkin fell-asen. Acimi piston? Ruḥ wali a Welḥaǧ Muḥemmed i Messenger-inek, wali ur k-d-uriɣ ara azul, ur k-d-uriɣ ara allô. Tura ma yella kečč tugiḍ ad tdikruciḍ, nekkini ur sɛiɣ ara lweqt ad qqimeɣ dagini ad k-rǧuɣ melmi ad d-tawḍeḍ. Si sgellin ala wen-d-qqareɣ, fkiɣ-d isem-ik, fkiɣ-d isem n winna nniḍen, rǧu isem-is, tlata yid-wen, yiwen Farid, wayeḍ d keččini, Welḥaǧ, wayeḍ-nnin d wis tlata, tura ad ak-d-iniɣ isem-is. Alors là, rǧu kan. Xaṭer akkagi tḍerru, ẓriɣ ama s lemɛamdi txeddmem akkagi bac kan ad s-tinim Sonia diri-tt, txeddem lpiston, nekk ur xeddmeɣ lpiston, ur xeddmeɣ acemmek. Yella wayeḍ-nnin daɣenni, CNT neɣ Cennat, ur ẓriɣ ara isem-is. Di tlata yid-wen nniɣ-awen-d ssawleɣ-d ur d-iɛedda ara, Allah ɣaleb, ulac d acu ara wen-xedmeɣ, mačči sɣur-i i d-tekka. Si sgellin ad sawaleɣ, ur d-rfidem ara. Donc, tadwilt ad tkemmel. Voilà. Nniɣ-d atan déjà sɛerqen-iyi-tent. Anda i d-wwḍeɣ akken les intimidations-agi. Voilà, tihi d wayen nniḍen. D acu l'impact i yesɛa? D acu s wacu i iḍur imdanen? Tamezwarut, amdan-nni ad yuɣal ur yeggan ara. Amdan-nni ad yuɣal ad yeɛzel iman-is ɣef lɣaci. Ad s-yini, ad yuɣal ad yettagad, ad s-yini ma yella ffɣeɣ neɣ ma d yella ruḥeɣ ad qqimeɣ di tejmaɛt neɣ qqimeɣ akked medden, surfet-iyi, ad smuqulen kan deg-i, ad heddren kan fell-i, ad yuɣal ad yettcukkat deg iman-is, ad yettcukk akka n wayen ara yeḍrun, ad yelḥu weḥd-s di berra, ma yella iwala medden ttaḍsan, ad s-yini fell-as i la ttaḍsan, ma iwala medden heddren, ad s-yini fell-as i la heddren. Ihi, d acu ara yexdem amdan am wagi? Ad s-yuɣal ayagi d lweswas, ad s-yuɣal d lehlak, am akken i d-nniɣ, ad yuɣal ma yella yeqqar, ad yuɣal ur iḥemmel ara ad iruḥ ad iɣer, ad s-yini ala ur ttuɣaleɣ ara, ad yuɣal ad yekreh lakul, ma yella yettruḥu ɣer lakul, ad iwali les notes-ines diri-tent. Acuɣer? I wakken ad t-id-stixren di lakul. Ma yella netta yugi ad iruḥ ad iɣer, imawlan-is ad s-inin ad truḥeḍ bessif, netta d acu ara yexdem i wakken ad t-id-stixren di lakul? Ad yuɣal ur yeqqar ara. Ayɣer? Xaṭer au lieu, neɣ deg lɛud, ad ixemmem, ad yexdem akken xedmen yimdukal-is, netta ad iẓẓad kan deg-s wawal-nni i yesla neɣ wayen akkenni i s-nnan. Daymi i d-qqareɣ i yimawlan kul ass, il ne faut pas juger vos enfants. Arraw-nwen ur ilaq ara ad ten-tjujim, ilaq ad sen-thedrem s leɛqel, ad teẓrem acuɣer ur yebɣi ara ad iruḥ ar lakul. Ayɣer? Yella d acu t-iqerḥen, yella wacu s-xedmen. Mačči ma yewwet-it umeddakel-is di berra, neɣ iɛekka fell-as, neɣ yettihi fell-as, kenwi ad as-tinim d kečč i d ssebba. Ala, ilaq imawlan ad fehmen arraw-nsen. Wagi ma yella d arraw-nsen d imecṭaḥ umi teḍra. Bṣaḥ ma yella teḍra i yimeqqranen, imeqqranen agini, am akken i d-nniɣ, i ijebden iman-nsen, ur ḥemmlen acemmek, ad bɣun ad ṭṭsen kan, ad gganen kan, ad ten-teṭṭef la dépression. Llan ula d wid i yessawḍen nɣan iman-nsen, nniɣ-awen, i wakken ad rtiḥen i lehdur n lɣaci. Ad d-tekker teqcict neɣ ad d-tekker tmeṭṭut, ad truḥ ar Facebook, ad d-taf les photos-ines ɛeryan dinna. Nettat swa Photoshop, neɣ d aḥbib-is, neɣ d argaz-is i s-t-ixedmen, neɣ nettat d acu ara texdem, ad truḥ ad tɛelleq iman-is. Seg wacu? Si leḥya. si lḥecmat. Ilaq yiwen ad yili fort de caractère, am akken neqqar, ur ilaq ara ad yeǧǧ imdanen ad sɣeḍlen neɣ imdanen ad sseɣlin. Ayɣer? D ayen i ixeddem ufalku i yettcukku, d ayen d tebrek i yellan deg wulawen n yimdanen, d tin i d-ssufuɣen. Mi ara twaliḍ yiwen irgem-d yiwen, neɣ yenna-yas ayen n dir, neɣ yessufeɣ-as-d leqbiḥ, yettusemma d ticmatin i ixeddem netta, i yebɣa ad iwali. Anwa i yettasmen seg wayeḍ? D win yellan deffir, neɣ yella ukessar? Kečč aql-ik da, netta atan da, ur yezmir ara ad yali ar ɣur-k, ad yexdem yakk ayen yezmer i wakken ad k-id-iṣubb. Yeẓra belli mi ara ihedder fell-ak, mi ara k-yejreḥ s umeslay, mi ara k-d-yini ayen n dir, keččini ad yuɣal awal-nni ad yeqqaz, ad yeddawar deg-k, ad yeẓẓad am tissirt, umbeɛd ad teǧǧeḍ ccɣel-ik, ad teǧǧeḍ kullec, ad teqqimeḍ, ad tendbeḍ leḥnak-ik am akken neqqar, ad txemmimeḍ kan amek ara txedmeḍ i wakken ad tḥebseḍ lehdur-agi, ad tḥebseḍ yir ameslay-agi, ad tḥebseḍ annect-a. Nekk ad d-iniɣ d acu i ilaq ad yexdem wemdan i wakken ad yethenni, comment il faut répondre à une intimidation. Di tazwara, ma yenna-yak-d yiwen wawal, ini-as: "Fell-i theddreḍ? Ur k-ttɛemmideɣ ara", akka, direct, akka i xeddmeɣ nekkini s iḍudan-iw, ur k-ttɛemmideɣ ara, neɣ ur m-ttɛemmideɣ ara ad tuɣaleḍ ad thedreḍ fell-i akka. Neɣ ini-as: "Kečč neɣ kemm ur twalaḍ ara iman-ik di lemri. Ha? Ruḥ wali iman-ik di lemri, umbeɛd uɣal-d ad nemsefham." Neɣ ini-as: "Hatah uɛrur-iw neɣ azagur-iw, hder s yir qabel, hder s yir teɛyuḍ, ad tessusmeḍ, nekk ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad qqimeɣ ɣur-k." Mulac, ini-as: "Nekk abrid-iw iḍul, ur ḥebbseɣ ara ad leqḍeɣ tiweḍfin." Hder ar teɛyuḍ ad tessusmeḍ. Mulac, ini-as: "Nekk ur yi-d-rebban ara imawlan-iw i wakken ad regmeɣ medden." D isem-ik i d awal-ik. D ayen d-tenniḍ, d ayen d-yeffɣen deg uqemmuc-ik, tini d ttrebga-k. Ilaq ad s-terreḍ, ilaq. Neɣ mulac, ma yenna-yak aql-ik zureḍ, ini-as: "Vive moi." Ccah yehwa-yi, yenɣa tamɣart. Ccah yehwa-yi. D ayagi kan ad sen-tinim, ccah yehwa-yi. D acu ara txedmem? Ilaq ur tettɣimim ara avec les personnes toxiques. Bloc, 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 bloc. Bloc, bloc, bloc. Blokit-ten yakk. Ma yella d Facebook i d-yewwin problème, ɣleq jeddi-s. Lli-d wayeḍ, ruḥ awi-d imeddukal ur tessineḍ ara yakk, si Ouagadougou, si Bahamas, imdanen, ula ffeɣ ɣer berra timɣureḍ. Dawar d imdanen ad k-yesseḍsayen. Yenna-yak-d yiwen awal iqerḥ-ik, la musique, ccḍeḥ alamma d ayen kan. Ma yella la thérapie n la musique ur k-teɛǧib ara, xdem-d les blagues, serreḥ-as-d i les blagues, ad tettaḍsaḍ, ad tettaḍsaḍ alamma d ayen kan. Ilaq ayen i d-yenna wemdan fell-ak, ur ilaq ara k-iḥaz, ur ilaq ara k-id-iṣubb d akessar, au contraire. Llan widak i d-yettemlilin iẓra, idɣaɣen deg ubrid-nsen, settifen-ten i wakken ad xedmen abrid, ad alin fell-asen, ad ɛeddin, ad awḍen ɣer wayen i ssaramen. Llan wid i yettɛebbin iẓra-nni ɣef tuyat-nsen, ẓẓayit, ttuɣalen-asen d taɛkumt, alamma rẓan-ten, hudden-ten, ulac d acu d-yeqqimen. Nekk, d acu ara wen-iniɣ? Win yufan aẓru deg ubrid-is, ad t-yekkes u ad ikemmel abrid. Mačči mi d-tufam tiweḍfin, ad teqqimem, ad tent-tesseččayem. Mačči ma tufam-d iqjan sseglafen, ad trewlem, ad tɛezlem iman-nwen. Win ara iɛezlen iman-is, win ara ihelken iman-is, win ara yessetḥin s yiman-is, d netta kan ay yenṭerren. Ayɣer? Ad d-yegri wass neɣ ad d-yas wass, ad yenɣ iman-is. Nekk, ad iniɣ, wa d-ɛiwdeɣ, mkul yiwen ad ilhu d tɣeṭṭen-is, kra n win i ixedmen ccer ad as-yuɣal. Kra n win i iḥuzan yiwen s umeslay ad as-d-yuɣal, kra n win i yessusfen s igenni ad uɣalen ɣer ɣur-s. Ihi, a wen-iniɣ, tcebḥem yakk, telham yakk, Ṛebbi iḥemmel-iken akken tellam. Akken tellam. Ḥemmlet iman-nwen, ttqadaret iman-nwen, ttɛuzzut iman-nwen, i wakken ad tiẓid, ad telhu ddunit-nwen. Tanemmirt yakk i wid d tid i d aɣ-d-yessawlen, aɣ-ssurfen widak ur d-nɛedda ara. Ssawleɣ-awen-d, uriɣ-awen-d, ismawen-nwen atan dagi, sɛiɣ les preuves, am akken yeqqar winna, ttbut di Messenger, Allah ɣaleb, ur d-ɛeddam ara, mačči d la faute-iw, mačči sɣur-i i d-tekka. Azekka di lehna ma tebɣam lpulitik, ad nemlil, ad nemmeslay ɣef la grève-agi ara yilin ass n 10 deg waggur, ad nemmeslay ɣef wamek i tella teswiɛt, amek i tella tegnit tasertayt di tmurt, ilmend imi ma nvuṭi, ulamek ma neqqim, ulamek neḥṣel gar sin iberdan. Azekka di lehna, wid d tid yebɣan ad ttekkin yid-neɣ, ay d-ssiwlen s ttawil n Messenger. S yir imir, am akken d-qqareɣ yal tikkelt, win yeddan yedda, mulac nɛedda. Ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt ar timlilit.